Dawqcawq puq ma. Nymrcif Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq วัยรุ่นที่พระเจ้าโปรดปราน taef-aer lawq, yawqha navluf bae dawqcawq puq ma nymrcif aer lawr. Yawqha navluf nae yamawr coer-eu laqkhaq caer mya guiqlanq huiqma-euq soe tersar maqgaq lar nya laer naeqlaf-awq lawr. Nymr gaqlar mya laq laer tiqpov paq-aer davlaq naeq siq de aer lawr nar, aqjox nya laer lawr. Ok, nymrcif nar aer lawr, tiqghaq taef lar ngaq lawr, myanmyan ngae nyiq ghaq lar law ma lawr aer lawr nar, aerkhawf nymrcif nyiq ghaq maqlar nya. Aqjeq mirnae nga aernar, ngaq naeq-aer yawqjawr nav-euq lar-eu ardov Erlirya lawr, aqyawf irkanr paw turlar jav nga jer nar, teumirnae aqyawf irkanr bae ghofler laf aer lawr nar, teumirnae ngar tiqghaq taef-aer laf-anr le aer lawr nar, aerkhawf jeq maqnga aer lawr, myanmyan lof-aer yawqjawr navluf janr lof-aer haeq gar baenae saflar paw guirdeuv deuv gar parduq hmqduq-anr nae tafler-awr nae dzawgeuf ma. Tiqghaq nymrcif jir nae aer ma, tiqghaq taef lar khawf muiq-a, nyiq ghaq lar khawf muiq-a aer lawr, tiqghaq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-euq laer kurcawq ma aer lawr. Ok, aqyuif aqnyir deuq, nymr guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq jav ngeur nar, bofdav laf nya taef-a de aer lawr. Nymr guiqlanq bi sharcaw-eu jeq bofdav laf ngae tiqjawr, aqbar arsaq saq-ir ngae guiqlanq sharcaw-eu jeq khawfni, hawjeq taef-a lawr, arsaq saq-ir ngae sharcaw taef-a. Targar bofdav taq tmq, aqgeu taef-anr bae-euq nga. Tersar gaqlar mya lor, nymr pov-aq tersar gaqlar mya laf. Ngaq jir narhaq laf de aer lawr, soebav tersar maqgaqlar laf nar teumirnae tiqpov janrpar maqlawr aer lawr. Ok. Siqdeuq lawr haeq gar deuq bae yaerdawq nar sardawq ghov laer boftaq tmq. Aqgar nae boftaq-euq nga laer khawf saq-iq nyir daq. ได้ยินแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว Aqhur tmq beu, arnav hawjeq laf. Heu yaerdawq nya-anr sardawq ghov maqngeur-a, iqnyir deuq de. Gaqlar mya, gaqlar. Gaqlar mya. Ok, ok. Tiq haer siq de, tiq haer siq de. ขอโทษ ขอโทษค่ะ โทษนะ แป๊บนึงนะคะ Teugar dovlar tmq aqgeu deuq bae janr lawr hawr le. Ngar jir yawqjawr navluf teu tiq toer maqjawr nar ngaelar nya le teu tov nga laer-a. Teugar bofdav tmq, aqmyan myan maqbofdav-eu beu lawr nga. Nar teugar bofdav taq tmq yurcaev paq nga laer ghae lawr. Yaerdawq nar sardawq ghov laer gar boftaq le. Nymq-anr guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq jav nar bofdav laf nya taef de lawr, tiq ghaq tirghaq dawqcawq puq nya. Tiq ghaq tirghaq dawqcawq puq nya, yawqha gar jawrle laer khawfni aer nya taef-a lawr. Ngar ขอเวลานิดนึงนะคะ นิดนึง Aqgeu aqgeu deuq marnaeq-eu le teu. Nymrlar-anr deuq-anr bae yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de. Nymrcif arlawr Miqyaer ghoer mr yawguq tiq ghaq taef lar taef-a nar, ardov Erliryav maqdanq mir-aer arlawr. Nymrlar-anr deuq-anr bae dawqcawq puq ma de. จัดรายการแถวไหนคะ จังหวัดอะไร อ๋อ อยู่เชียงรายค่ะ อยู่ที่เชียงรายนะคะ แถวๆ สิงห์ปาร์คตรงเนี้ยค่ะ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็ bae gaqjir paw jav ma nar, teukhaq teukanr bae javluf ma. Ok, jeq maqngeur. Ok, lor bi jav taef ma. Ngar tiq yadawq par laf-ir nga-awr. Ok, mae, jeq maqngeur, tov bi jav bi jav-awq-a arlawr nar, gardeuq bae, ngar bae haw, hmq bi jav-ar muiqdzaeq jeq nga, awqsoeq hmq รายการ maqngeur mirnae lawr, awqsoeq hmq nar, yaerdawq nar sardawq of laer boftaq nga lawr nar, jeq maqngeur gar Miqyaer ghoer mr dzaqkuf laer lof boftaq ma mae, maqsaer piq ma, teumyan myanr bi dawq. Ok, haeq laer danqbae ma mae, arlawr mircif saqlaq artsaq khawf-aer dzeur taef-a. Aqmyan myan ngae ngar jawrnan dzeur tiqnan ngae nan naqbif yaef laf-anr baenae lar ma lawr lawr, uqcif taw paw lawr lawr. Nar aerkhawf ni, ngar gaqtaq haq laer pyeuflar mir-aer dzeurlaf-eu pov ni maqya aernaeq-a lawr nar, nymrcif laf-anr mir-aer yawmuiq nga laer aer. Aqjeq mirnae nga nar nymrcif aer paq-aer laer khawf ni ngeur ma lawr lawr. Heu-anr sharnoeq haw ma aryamq khoer hmq lawr. Aqmyan myan ngae jawrnan dzeur tiqnan naqli yaef laf uqcif paw jav-eu khoer, khaqnar jawr-anr nae taf nar, jawrnan dzeur smq nan uqcif taw paw naqli shif laf gui-anr baenae laer boeqpar laf-a de arlawr nar, khoernar ngar tiq ghaq taef janr รายการ lawr nar, ngaq naeq-aer yamawr nar heu nyiq รายการ jav nga lawr, nymrcif heu mir-euq laer lawr. Aerkhawf ni, heu mir nar-aq myan myan ngae nyiq ghaq nyiq ghaq lar laf nar nymrcif nar tiq ghaq taef lar taef-a-awr. Tiq ghaq tirghaq sar tsaf dzanr maqlor nar ngar jir maqsar tsaf siq arlawr. Nar tiq ghaq tirghaq sar tsaf-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-euq laer kurcawq ma-aer ma. Ok, mae, nymrcif nar saflar paw guirdeuv deuv, saflar paw guirdeuv deuv pardmq nae tafler-awr deuvma shif-anr baenae hawrjaeq daef-awr lawr. Deuvma shif, deuvma shif mae-awr, deuvma shif-anr baenae dzawgeuf ma. Ok, ngar jir sar tsaf dzeur ma arlawr, tiq ghaq tirghaq sar tsaf-awq laer heulof-aer kurcawq ma arlawr. Ok, gar baenae aqjeq-aer nga ดูประจำค่ะ จัดรายการอยู่จังหวัดไหน มีหนังสือบทเพลงแห่งชีวิตคริสเตียนไหม ปกสีแดงค่ะ บทเพลงแห่งชีวิตคริสเตียน Aqkaq cardawq khoer hmq baenae aer maqsiq. ที่เป็นหนังสือเพลงของอาข่าใช่ไหมคะ ที่มีลายอาข่า ถ้าเป็นอันนั้นมี khoer hmq nar jav ma nar, tiqdmq tiq-anr ngaq tser nae anq ma lor khoer hmq nar, nar, ติดตามประจำค่ะ ดูรายการประจำ พอดีพี่อยู่เชียงใหม่ โอเค ก็ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ guiqlanq huiqma de lawr, cawtae cawtae hawr naeqlaf de. ดูจากลาวค่ะ jeq lawr ขอบคุณมาก ประเทศลาวนะคะ Myaqmyaq ni-aq heu nyiq hmq hawluf nar, maqpaw jawr nae khawf hawluf, yawqgar yawq jawr nae khawf hawluf-eu yawmyaq mae arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer nae mawf mya cawtae cawtae hawr naeqlaf arlawr. Nymrcif khawfni gar saflar paw guirdeuv deuv-eu pardmq arlawr, nymrcif น่าสนใจมาก guirdeuv deuv-eu smrpyawq laer garkawv uqdzan pyeuf nga. Nar teumirnae guirdeuv deuv smr pyawq heu aqjeq arjeq yadeuv nga laer tiq nyiq smr laer byanni jav nga lawr nar, ngar noeq-eu yawmanr nga nar, smr taf byanni aer ma. Heu dawqtawvluf guijir ngeur nar, ngar tiq taef par jawr mirnae khawf ngeur lawr. Heu smr tafluf guijir ngeur nar heujeq nga. Nar teumirnae laer ardanq bae-eu heugar bae ghovshaw lar paq-aer yaw-awq laer ghae nga nar, ngar laer nyaef dzanq-awr nae aqjeq laer la laer uqdzan uqdzan laer geu nae aer ma. Nar aerkhawf ni gar saqmar lawr saqmar วิธีแก้ hmq-anr bae nae lawr, heugar bae nae mawrlar la lawr. Nar teumirnae aqkar nmr ba tiqkawv lof-aer dzawgeuf gar mawrlar taef-a ma. Ok, ma nymq-mr guiqlanq sar nae danqbae ma. ภาษาไทยค่ะ ภาษาไทยไม่มีนะคะ ตรงนี้ไม่มีภาษาไทยนะคะ ตรงนี้มีแต่หนังสืออาข่าทั้งนั้นเลยค่ะ Aqkaq paw-eu taef javlar de. Ok, ma nymq-mr guiqlanq sar-awr nae danqbae ma ma-aer lawr sar ma de. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma guiqlanq hmq ma nymrcif Miqyaer nawr, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq, nawr ngaq ha-anr baenae ghoer mr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Nar teumirnae Aqda Miqyaer-or hae ngaq ha-euq daefzir nawq nae ghoer mr-euq gar baenae lof mya. Miqyaer-or hae ngaq ha nymrcif saflar paw guirdeuv deuv-eu heu guirdeuv deuv-eu parduq hmq hmq-aq, Miqyaer-or ngaq ha-euq daefzir guirdeuv yadeuv luf mae laer nawr aerluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae nymrcif deuvma shif, saflar deuvma shif hmq ma guirdeuv deuv smr pyawq-anr tafler-awr nae nga. Nar teumirnae Miqyaer-or ngaq ha aqgeu aqjeq-anr bae aqjox yadeuv, aqjox yaghae la laer nawr par maeqnaeq aqsiq nymrcif ya lafkhoer nawq muiq shawr-eu tsawrhaq saflar nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq lawr laer nawq-anr tanqshar ma. Teumirnae nymrcif ngaq ha-anr maeqnaeq laf-eu ghaq nawr pyeuf-awr nae ngaq ha ghovshiq ghovshaw nyani khawf nawq nae oe yasiq tsawrganr par bifnaeq laf siq lawr laer nawq-anr tanqshar ma. Nymrcif ya lafkhoer nawq lafkhoer nae ma danqbae ghanrcae sarkawvni nawr jawr nae sheuqnaeq laf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Ok, ma nymrcif arlawr danqbae ma. Nymq-mr arlawr lawr laer, arlawr lawr laer davlar taef-a nar guiqlanq bishar cawmawr jeq jav nar khawf arlawr lawr laer davlaf nya taef-a arlawr nar aqkar nawr saq-aer ngae guiqlanq shar caw ma arlawr. Ok, guirdeuv deuv-eu heu arlawr guirdeuv deuv khaeq smr pyawq laer lawr. Yaerbof ardeuv heudeuq-anr baenae aqter bi hawmawf mya. Yaerbof ardeuv heudeuq nar, aqsoeqba janrpar mir-aer caevbyov nga, ya janrpar nga arlawr. Guirdeuv deuv smr pyawq nar, 2 Tirmorseq-anr nae danqbae lar nga lawr. Yaerbof ardeuv uqdzan deuq de. 2 Tirmorseq deuvma 1 deuv yashif lafkhoer laer aer nga de arlawr. Arlawr lawr laer lawr tiq ghaq tir-aq saqtsaf-eu nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar taef-a lawr. Deha, yaerbof heudeuq arlawr. 2 Tirmorseq deuvma 1 deuv yashif lafkhoer aqjeq laer aer nga. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-anr bae guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-eu maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu gaq-eu hawr-eu yawqha-euq nuima-anr bae ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Arlawr nar teumirnae yaerbof ardeuv heudeuq nae danqbae lar ma. Aqdui-anr bae nae guv-eu nuima bifnaeq maqngeur jeq, baoq anr-eu jeq nga, gaq-eu jeq hawr nae yawqha-euq nuima-anr bae ghaqler-eu heujeq bifnaeq taq ma laer aernaeq laf luf nga lawr. Yaerbof heudeuq nar teumirnae nymrcif guirdeuv deuv-eu smr pyawq heugar bae nae ya zmq lar nga de ha. Nar, smr pyawq teu aqjeq jeq nga, ok, aqter haeq laer aer nga. Aqdui guiqlanq saflar paw guirdeuv yawmuiq paq-aer deuv ghaq nyani, aqdui guirdeuv aqsurghaq-anr yadeuv-awr, aqdui guirdeuv deuv-eu laer ghae-eu ghaq aqjox jov-aer ghae-a laer, ghae-eu la laer siqnya-awr nae yadeuv-eu mae. Aqdui saflar paw guirdeuv deuv-eu smr pyawq-anr bae yadeuv-eu mae. Smr pyawq de, tiq-aq naef saqdaq, nyiq-aq yawqha-euq shiqshaq hawr nae smr-aq mirtsaq-anr bae taf-eu jeq. Heu smr pyawq-anr bae yadeuv nga. Yawqha-anr yawqha-anr jir yadeuv nga le. Nar teumirnae naef saqdaq, yawqha-anr yawqha hawr nae mirtsaq, mirtsaq heu-anr bae nae arlawr yadeuv nga de arlawr. Ardanq bae-eu aer ma, ngar awqsoe nyaef jan nyaef jan ir ma laer khoerdeuq-anr bae nae de. Naef saqdaq arlawr, maqngeur nar naef sanqpaq laer aer-eu teugar bae nae de. Naef sanqpaq naef saqdaq aer gar, naef saqdaq teu aqsurghaq teugar hmq lafkhoer bae nae tiq nyiq smr oeq ngaq laer bof-anr taq nga arlawr nar, yawqma nar ngar laer nyaef jan nae ma. Naef saqdaq teu aqsurghaq nga aernar, Miqyaer nae bae-euq zawr duirma-aer muiq-eu mqtav ghaqkhaer tiq ghaq pyeuf nga. Mqtav ghaqkhaer teughaq Miqyaer nae baemuiq naeq-eu khawfni aqyawf nuikhanr maqshir-eu mirnae, mirtsaq khoertav arlawr mq khoertav nae bi tae ka lef nga. Teughaq nga nae saqdaq laer aqduimaf kurluf-eu, aqdui nymq-anr, aqdui nymq-anr ngaeqkeuv luf-eu nae nae maqngeur nar, aqma muiq-eu saflar laer ngaeqkeuv luf-eu teu, teukhawf teughaq khawf Miqyaer nae bae nga. Nar yawduirma-aer par muiq nga siq ghoerdeuq nae arlawr nar, aqyawf teu irlar kharcan gar khawfni aqyawf yawshaef khanqsaer javmuiq gar nae-aq Miqyaer nae baemuiq taq mirnae lawr arlawr nar, dawqcar sheuqghae-eu aqyuif ghaq laer jir parbi geuf taq nga. Nar teumirnae yawduirma muiq-aq aerkhawf tiqnan keuv-anr ngae yawf laqkhaq maqcaer, aqyawf nae javluf-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer, aqyawf zaluf-eu jeq-anr, aqyawf mrluf-eu jeq-anr nuikhanr maqshir-eu mirnae, arlawr puiq mr-eu jeq nuima anrlar nga. Nar teumirnae Miqyaer nae bi tae ka lef nga mirtsaq khoertav arlawr nar, aqjeq nga siq, nae saqdaq khoerghaq nar aqsur ghaq nga nar, khoeq-awr nae saef-awr maqkhoeq maqsaef nya-eu jeq lafcawv byov-eu arlawr nar teumirnae-eu, heunar nae saqdaq nga. Khoeq-eu teu-aq, aqdui smrkhoeq tanrjoe-anr bae noeqkeuv mya lawr, smrkhoeq tanrjoe tanrjoe dae-eu gar noeqkeuv mya lawr arlawr. Aqyawf ha khoeq-eu jeq khoeq nga. Maqkhoeq nya-eu jeq-aq lavsaef nga. Maqlavsaef nya jir-eu deuq lavbyov jir-eu nga arlawr nar teumirnae, khoeq-eu saef-eu lavcawv lavbyov lavcawv-eu aqyawf tiqdawq pyeuf mya lawr arlawr nar teumirnae, heu naef saqdaq pyeuf nga. Naef saqdaq nar aqgeu jeq nga siq nar, Kalizaq-anr baenae bi coq-ir ni maqngeur nar, mirtsaqzaq-anr baenae bi coq-ir ni tovluf bawqtov tovluf-eu ghaq pyeuf nga. Heunar naef saqdaq arlawr aqsur ghaq la laer aernar teu naef saqdaq nar, naef sanqpaq gar aqjox-aer mr-eu la? Aqjox mr-a nar, naef sanqpaq teughaq, naef saqdaq teumawr arlawr, aqyawf nyiq dzerdzaq-anr baenae yawdov dov laer yamr ngae tiqjawr, byacaevni khawf mrnya nga. Naef saqdaq gar mr-eu laer aer ngae, aqdui ghawqmya pov yagaq mya lawr arlawr. Naef saqdaq gar mr, naef saqdaq gar mr-eu laer yagaq mya lawr. Nar, naef saqdaq gar mr-eu byacaevni khawf mrnya nga. Yawjeq majeq Sanqpaq Yeqsur baenae heugar-euq garkawv ngae, heugar deuq boftaq lof ngae heu, Sanqpaq Yeqsur-anr baenae murjur jurlar, Sanqpaq Yeqsur-anr bae lawqhaw lar, Sanqpaq Yeqsur-anr baenae-eu, aqjeq par nga, murjur jurlar-euq khoerngae yamq lafkhoer-eu byacaevni khawf tov oe nga, aqyawf murjur jurle ma laer tov lof-aer lawr oe nga. Nar tiqjeq paraer ngeur nar, yawzanr zanr-aer yawyaf yaf-aer maqtser mr nar, haeq teu-aq naef saqdaq gar mrluf nga laer maqsiq larni khawf, aqyawf gar mrnya nga. Nar teumirnae-eu, nyiq dzerdzaq-anr luf yazanr mya, aqyawf gar mr ngae aer ma. Nar teumirnae aqyawf gar aqjox mr nga nar, byacaevni khawf mrnya. Maqngeur nar yawyaf yaf laer yawduq ma-aer maqpov duq nar khawf maqsiq larni khawf mrnya. Arlawr nar teumirnae-eu, heunar naef saqdaq gar mr-eu jeq pyeuf nga arlawr. Nar, naef saqdaq teu arlawr, hawkhaeq teu yawduirma-aer beugar nga Sanqpaq Yeqsur nae. Hawkhaeq aqjox beugar nga nar, heugar hmq baenae nmr-aq cuiv gui naeq mawf mya arlawr. Naef saqdaq hawkhaeq hawr nae, Sanqpaq Yeqsur hawkhaeq te ma. Sanqpaq Yeqsur hawkhaeq hawr nae, hawkhaeq maqngeur arlawr. Sanqpaq Yeqsur hawr naef sanqpaq aqjox-aer beugar-eu la? Sanqpaq Yeqsur hawr naef sanqpaq deuq beugar-eu jeq de, sar kof jeq byanni aertaq nga arlawr. Nar, Sanqpaq Yeqsur arlawr, ardanq bae jaq byacaevni ghae-awr nae tsaq-eu jeq panmaeq-eu nga. Aqyawf nar byacaevni ghae nga, shawrjaevni panmaeq-eu ghaq pyeuf nga arlawr. Nar, naef sanqpaq jov-aer nga. Naef sanqpaq nar zanrtsuini ghae-awr nae jaqmyawf myawf nga. Aqgeu ngae maqkaq aqdui myavpyawq yanr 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 ir nga nar, aqduimaf jaqmyawf myawf ngae yanr yanr ir mya lawr, aqdui haq-anr dawqdov siq laf mya. Nar teumirnae naef sanqpaq khawf tov-aer nga. Aqyawf zanrtsuini ghae-awr maqsui maqdawr-eu laer mawf geuf nga lawr. Maqsui maqdawr ni tov-aer jaqmyawf myawf arlawr. Nar Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer nga. Sanqpaq Yeqsur nar daefzir bif-eu ghaq pyeuf nga. Daefzir bif-eu ghaq arlawr, aqdui nawr ngar aqyawf-anr bae hageuf ngae tiqjawr, nawr ngar daefzir daeflarni, saflar daeflarni, arlawr, nawr ngar daefzir kakhof-eu jeq zani bif-eu ghaq. Nar naef saqdaq nar dawrnaq-aer saef-eu ghaq. Arlawr, saef-eu ghaq pyeuf nga yawf. Arlawr, dawrnaq-aer dawrnaq-aer tov jav mya dovtsov ni arlawr. heu yaerbof ardeuv tiqdeuv tiqdeuv tov toeqmaeq taq mae de lawr. Aerkhawf ni aqdui heulof heuma heumyav hmq laer daeqdzaq ngae-a beugar laer siqlar. Smr nar Sanqpaq Yeqsur aqjox nga nar yawshawr saflar-euq arsiq bisiq le-eu mae. Yawshawr saflar arsiq ngae jawr Gaqlaqtiv sanqbof lafkhoer bae-anr hmq lawr. Yawshawr saflar arsiq jeq ghoeq siq jav aer ma lawr. Nar teumirnae yawmuiq jeq taef khoer ghoeq siq luf, mirtsaq khoertav bae taqmr laer zanrtaq khoftaq tiq hmq-ir maqjav teumya jeq lawr. Ghoer-eu gaq laqkhaq caer yawmuiq or teu teudeuq aer ma. Nar nae Sanqpaq jov nga. Sanqpaq taq tsawrhaqzaq-anr bae shiqshaq-eu gardeuq bimr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr bae nae muiq-eu shawr yawshawr saflar siq nga jeq yawmuiq jeq bisiq le nga. Aerkhawf nae Sanqpaq teu nar dawrnaq-aer mirtsaq-euq gardeuq-anr bae bimr nga. Aermawf geuf nar tanqtsov taq-awr mirtsaq heusiq-anr bae kharjav-eu jeq-anr bae nae aer ma. Nyaefzif taq-awr dawqpae bi taqni gharduq laer lawr. Nar Sanqpaq Yeqsur lawr aqjox nga nar tsawrkhav bi khavlarni tser mr-eu jeq bijav-anr mae. Tov nga tser mr jeq jir jav nga nawr. Nawr ngar daefzir tiqpov aqnav or, jeq keuvle maqsiq mya laer tiqjeq nar jav-ar mya lawq. Nar yaerbof lafkhoer khawf jav mawr ganq ma. Aqdui tser mr-eu gar aer keuvle-euq nar yawbav-anr bae noeqkeuv lar mya-awr, aqyawf smrmuiq khoernavni muiq-eu, aqyawf aqbur aqli khoernavni muiq-eu jawr, aqyawf pyurshuir myawqganq khoermyav jav-eu khoer tser mr-eu jeq aqyawf khoer daefzir dav keuvle-a. Nar aqyawf hawr-eu aqyawf paeqyaq taer tsaeqlar, khoertav maqngeur aqyawf mawrdo khawf nar arlawr nar teumirnae, khoernar yawbav-euq daefzir. Aerkhawf ni Miqyaer aqjeq bi keuvle nga nar, aqdui tsawrkhav khavlarni gharduq jeq. Nar teumirnae nawq nga daefzir tiqpov nar, heu garkawv-anr bae tanqpuq luf heu Miqyaer ngaq-anr bae tsawrkhav tiqjeq nav bi khavlar mawf mir nya laer lawr. Nar aerkhawf ni dawrnaq-aer jav nga. Dawrnaq-aer jav-eu naef sanqpaq jov nga nar, jan-eu deuq-anr bae nae lavcawv-eu laer murjur jurluf nga. Aqyawf tser mrlar tser mrlar tov maqngeur nga de, aqyawf tser mrlar-eu taef maqngeur nga. Murjur jurlar nga yawf. Murjur jurlar aqduimaf garma banq-ir ni, aqduimaf noeqlaeq-ir ni, aqduimaf hawbanq nyani gharduq aqyawf murjur jurlar nga. Nar hawr nae Sanqpaq Yeqsur jan-eu deuq-anr bae puirpyaeq naeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur jan-eu deuq, kharjan-eu deuq-anr bae puirpyaeq naeq mae. Aqgeu jeq jeq-anr nae puirpyaeq naeq nya. Nawq nae aer-euq Sanqpaq Yeqsur saflar paw taer puirpyaeq nya mae. Aqyawf mirtsaq khoertav jawr ngae, aqlawq deuq yaerbof siqnya tsawrhaq nar, yaerbof gui yaerbof siqnya uqduq tanqnymr le tsawrhaq nar, nawr ngar gaq haw taef Sanqpaq Yeqsur nae nargawr lavsav taq-euq teuv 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 heumyav ni jav de. Teumirnae nawq ngaq-eu daefzir mawrdo shiqshaq ghaq muiqni khawf aqyawf puirpyaeq naeq nya nga, saflar paw khawf puirpyaeq naeq nya-eu lof-aer lawr nar, naef saqdaq tsawrhaqzaq aqyawf yaw, aqyawf-euq zaq, tsawrhaqzaq aqyawf zaqkhav bigeuf-eu pyawqluf-eu mae. Tsawrhaqzaq teu aqyawf-euq zaqkhav aqjox bigeuf lar paq nga, aqjox ghae nae ngaq-anr bae gar bymr naeq paq nga, aqjox ghae nae lavcawv paq nga. Teumyav jeq nar, Sanqpaq Yeqsur jan-eu deuq-eu gharduq japir-eu ghaq pyeuf-eu mae. Jan-eu deuq-eu gharduq japir-eu ghaq pyeuf-eu mae. Nawr ngar jan nar, aqdui Yeqsur Kali-euq aqmyanzaq บัตรประชาชน nya luf lawr, nymq-mr บัตรประชาชน ngae keuv nar, nymq-mr kaq-euq tiq hmq dovlar luf nga lawr, aqdui ha yamawr luf taef-awr lawr nar, jan nya arlawr aqduimaf khawfni hawjeq taef-a laer lawr. Nar, aerma jan-eu deuq-anr bae japir naeqluf nga. Aqyawf yarkhaq japir naeqluf, aqgeu jeq-anr maqkaq japir naeqluf, daeqpir naeqluf, povpir naeqluf nga arlawr nar, naef saqdaq jawr nga nar, Kalizaq-anr bae uqcif nanrghanr iqbax taqluf nga nar, nawr-aq nawr-aq yawjawf-a, nawr-aq yawlaeq-a, nawr-aq maqmuiq-a, nawr, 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 nawr laer lawr. Aqgeu-aq maqkaq nawr maqnya nya, nawr yawcawv nya, nawr yawlaeq, nawr, daefzir maqmuiq lar nyani nawq daefzir tov noeqluf ngeur nar, nawr noeqtaq nae saqdaq nawq-anr bae iqbax taqluf-eu mae. Arlawr iqbax taqluf mae nar teumirnae nawr teugar maqngeur. Arlawr Sanqpaq Yeqsur-anr bae ghoelar-awq, aqyawf japir naeq ma laer aerluf-eu gha lawr. Arlawr 1 Yorhaq sanqbof nawma 2 deuv-aq 1 lafkhoer baenae aqyawf japir naeq ma jeq. Nar teumirnae nawr aqyawf-anr bae ghoelar, ngar aqyawf-anr bae ghoe nar, arlawr Sanqpaq Yeqsur aqyawf japir naeqlaf nga. Nar, arlawr, heu nar naef saqdaq, naef saqdaq, naef sanqpaq teu-aer ma. Ok nar, nymrpaq guirdeuv deuv-eu nyiq pyawq tiq pyawq arlawr aqgeu deuq nga nar, yawqha-euq shiqshaq, yawqha-euq nuikhanr nuilov arlawr, yawqha shiqshaq yawqha-euq nuikhanr nuilov arlawr, เนื้อหนัง เนื้อหนัง laer maqngeur nga, ตัวเอง arlawr ตัวเองคือ เป็นอะไรที่ต้องต่อสู้อยู่เหมือนกันเนาะ Yawqha yawqha aqjeq nga nar tiq, shiqshaq laer aqjox ghae gar aer-eu la? Yawqha-euq shiqshaq laer gar aqjox ghae gar aer-eu la nar, dawqbae kawr jeq guinaeq nya. Shiqshaq-aq, iqbax-euq aryoeq hawr-eu iqbax-euq saevdzeuf lafkhoer, iqbax-euq aryoeq de hawr nae, iqbax-euq saevdzeuf laer khawf aernya-eu mae. Tsawrhaqzaq-aq, Aqdaq hawr-eu Erbaf-euq zir-anr nae nar-aq, iqbax-euq aryoeq pir-awr nae daefle-eu uqtaf, iqbax maqdzaw, iqbax mrdzaw-awr saevdzeuf-eu bi, iqbax mrdzaw-awr nae saevdzeuf bipyeuf ir-euq mae. Zaq daefle-euq nar, nuima paer jaqmyawf myawf laer maqmaeq khawf, nuima paer nya jaqmyawf myawf nya-eu mae. Iqbax hawr, iqbax-euq aryoeq hawr-eu saevdzeuf heu shiqshaq pawnae gar ghawqmyav jeq mrdov laf nae, mrdov laf gar nae khawf mawrlar-eu mae. Heu nar, yawqha-euq shiqshaq, nawr ngar siqnya ma ardanqbae ngae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae aqyawf yawmuiq paq-aer bae nga, yawmuiq nga, or, yawmuiq nga de laer mae lawr. Nar aerkhawf jeq-a, iqbax mr-euq nar, aqyawfnyaf shirshawq shir-eu laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae garmanr kaq ir-eu, nae saqdaq khoermawr aer-eu Miqyaer lof-aer durlar mae laer aer-aq, Miqyaer-euq lof-aer durlar-eu jeq khoer ngaeq-aer jeq ngaeq-aer byov ir, ngaeq-aer jeq ngaeq-aer byov ir, byov khaq shawq-eu nga. Aerkhawf ni, guiqlanq tiqhuiq-aer Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghawqshaq gaq-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav oe-awr lafyaq-anr kamq tsir-awr nae nawr ngaq gharduq haeqheu byov khaq ir taq-euq khoer hmq bidov khof larni, bi garmanr kaq ir-euq, Miqyaer nae garmanr kaq ir-euq khoer dawqpae bi ghofpae larni gharduq Sanqpaq Yeqsur oe-eu nga. Arlawq nar teumirnae, heu-aq nawr ngaq shiqshaq nar, tsawrhaqzaq teu daefle shawq-eu nar, iqbax aryoeq anr nga laer siqlar. Maqmaeq-aq, yawmuiq jeq taqmr de, yawmuiq jeq taqngaeq de, maqmaeq-aq, nuima paer de, maqmaeq-aq. Aerkhawf aqyawf ha, aqyawf ha-awq ni nawr jir ngar jir nga lawr lawr, nawr jir ngar jir nga. Nar teumirnae aryoeq anr nga, iqbax-euq saevdzeuf anr nga, arlawq mrdzaw taq-euq khoer, siq-anr baenae keuq ir-euq laer tiqdawq ngaeq mae lawr, aqdui aqkaqzaq beu arlawq nar teumirnae, nawr ngaq-eu daefzir heu, iqbax aryoeq anr. Aerkhawf ni, teu shawrlarni gharduq Sanqpaq Yeqsur janrnaeq nya hawr nae, shiqshaq-eu gar heu-aq Miqyaer sheuqghae-eu mirnae pyeuflar-euq maqngeur-a. Arlawq nar, tsawrhaq-euq lafkhoer anr-eu murjur jur-eu jeq, nawr ngaq-eu daefzir baenae maerjuir juir-eu hawr nae murjur jur-eu jeq laer, aqkaq dawq yawmuiq paq-aer ya narhaq nya-awr, nawr ngaq-eu lafkhoer baenae maerjuir juir-eu jeq anr nga. Heu nar-aq, shiqshaq maerjuir juir-eu jeq, or khoer ya mawf, or heulof geuf mawf, or heulof pyeuf mawf, or hmq jav mawf. Heu-aq nawr ngaq-eu lafkhoer maerjuir juir lar-eu jeq javluf nga. Nar naef sanqdaq, naef saqdaq teu aqjeq janr nga nar, murjur jur nga. Murjur jur lar shawq nga nar, maerjuir juir luf-eu jeq nae jurlar-euq ngeur nar, tawvle-eu yawduq baw-a ngeur mae-a. Ngaqsaq ka-ir ngae aer-awq lawr, arlawq. Ngaqsaq ka-ir ngae, aqjir tan-ir ngae, maqngeur nar nawr tiqjeq baq tan-ir ngae, jeqzaq aqgeujeq-anr tan-ir le laer nar, nawr khoermawr jeqzaq khoer jeqzaq aqgeujeq dzaq-a laer nawr siqnya nga teu-awr. Jeqzaq khoer deuq maqya ler-a, yawjeq majeq, ngaqsaq-anr baenae, aqjeq baq nga, yawjeq majeq, aqjeq baq nga, aqyawf maqya ler-eu jeq laer jav paq lawr lawr, yawjeq majeq le ngar ngaqsaq maqka. Nar, aqyawf maqya ler-eu jeq yur nae, aqyawf maqsiq nya-eu jeq yur nae, darkawq yur nae taef laer jeq jawrjawr nae, aqyawf lar mae-aq maqlar. Nar-eu jeq yadawv-anr gawqbae, aqgeujeq yadawv-anr nga laer aernar, aqyawf tawvlar paq-aer ghae-eu jeq, murjur yajur ir-eu jeq yadawv ngeuq nga khoer. Nar teumirnae, nawr ngar jir ni-euq naef saqdaq khoer, nawr ngar zaler-eu jeq siqnya luf nga. Nawr ngar saevdzeuf aqjox mrdov laf nar aqyawf khawf siqnya nga. Nar teumirnae, Aqyawf jir-eu nawr ngar aqjeq ya ler nga laer nar haeq le laer murjur jur le nga lawr. Nar teumirnae maeqjur jur le mirnae maeqjur jurluf-eu khoer maqnyaef taeq nya-eu ngeur nar, kawf le-awr bi paf le sawq, bi nyaef dzaq sawq, bi nyaef geuf sawq. Nar teumirnae-eu heu nga shiqshaq, shiqshaq teu-aq Miqyaer nae oe-eu maqngeur nga. Miqyaer nae oe-eu jeq maqngeur-a. Lawr nar teumirnae teughaq geude nae dov-ar nga nar, nawr ngar lafkhoer nae dovlar. Nar, tsawrhaqzaq teu aqciv gaq nga. Tsawrhaqzaq tiq ghaq aqdui Kalizaq pyeuflar-euq nar, shiqshaq-eu baoq-anr ghaqler nya-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq teu Kalizaq pyeuflar-euq ngeur nar, nawr ngar-awq sheuq-aer ma lawr, maeqjur jur-eu jeq anrmya laer lawr. Anrmya le ngar jir anrmya nar, pyurshuir myawqganq, or tiqpawf maqgeuf-aer maqgeuf de maqzmq ngar, maqngeur, ya zmq mae. Tiqjeqpar-aer ngeur nar, mirtsaq siqsaq heu hawr nae-euq, mirtsaq heu aer ma, nyaef gawf taq-awr, heu hmq-eu naeq-aer maqtsaev dzeur nya, maqtsaev ghawf nya, maqghawf ir nya-euq lof-aer khawfni pyeuf nga. Aqjeq mirnae nga nar, ya zmq ya dzaq ya dawr beu laer ngaeqlar myanrlar dir-a lawr. Nar aerkhawf tiqjeq jav nga, ardzaeq maqya dzeur ni lawr. Nar teumirnae nawr ngaq-eu daefzir lafkhoer maeqjur jur-eu jeq-anr teu, teuhmq naeq-aer ghaqler nya, teuhmq-anr nae aer ma, aqdui dovlar nya maqngeur nar, aqdui nyaeftaeq nyani nga. Yeqsur Kali-anr bae yawhuiq nga. Kali-euq lafkhoer jawrlar sawq ngeur nar haeq teu cuiv le-a. Ngaq daefzir nae ghawqmya ghaq yamawr hawdzeur ma nga. Nar teumirnae, aqjox gar nar-euq, aqjeq par nga, ngaq jir maqjir nuima maqhuiq ni aqjox-aer gar aer nga nar, nawr maqmawr haw nar nawr maqsiq nya. Nar teumirnae, nawr yawqha mawr haw mawf nar jir-eu, nawr ngar jir Yeqsur Kali lafkhoer ya jawrlar la. Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar ngeur nar tsawrhaq yawshuif pyeuflar nya nga. Tsawrhaq daefzir teu de. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuv-aq 17 lafkhoer nawmaf yaerdawq khawf nymr cantae cantae hawr nar ngar pyaq yaerbof jawrya hawr nae sanqbof jawrya teu, mqmyanr maqghae, ghawqmyanr maqghae mya, maqkar maqkar yawqha yaerbof teudeuq-anr bae yawduima zaq le-a lawq. Nar aqjeq mirnae nga aernar khawfni yawqha daefzir parlar khawf ngeur. Nar teumirnae teu yaerbof teudeuq, nawr ngar Kali lafkhoer jawrlar ngeur nar tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae. Yawoer dawqtawvluf byovjawr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae. Aer-eu teudawq, aqma mawr haw-eu nar de, pyeuflar gar-a ler, yawnav gar nae yawpyur pyur lar laq, uqcur nae yawdzae dzae-ar laq, maqngeur nar yawtiv gar nae gurgur lar laq, teulof maqngeur. Nawr ngaq-euq saflar-anr bae aer keuv mawf-eu mae. Nar teumirnae saflar lafkhoer nae muiqdov lar, saflar lafkhoer nae yawshuif shuif lar ngeur nar, lafnyir paw jir shuif dov le taef-a. Nar hawr nae shiqshaq nuikhanr teu aqjeq nga siq nar, daefzir yawshuif-eu saevdzeuf yawshuif, daefzir yawshuif-eu shiqshaq-eu yawshuif. Aqter yagui nga maqnar mawf-eu tsawrlar nya. Kalizaq tsawrshawr pyeuflar-eu mae. Nawr ngar shiqshaq heu, nymr shiqshaq-anr bae aer keuvluf mir de. Shiqshaq heu khawf tsawrlar nya-eu nga. Aqdui Kalizaq pyeuf-eu heu tsawrshawr khawf pyeuflar-euq nga. Erpersu sanqbof lafkhoer khawf toeqmaeq taq, Pirlirpiv sanqbof lafkhoer khawf toeqmaeq taq arlawr. Nar teumirnae Yeqsur Kali-anr hageuf-euq nae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr nae, iqbax-euq aryoeq hawr-eu iqbax-euq shaevdzeuf-anr ghaqler-euq Miqyaer-euq aryoeq, Miqyaer aryoeq, Miqyaer-euq aryoeq zaq-euq mae. Awqshoe nawr ngar, awqshoe aer laf-eu lawr, nawr ngaq-eu daefzir heu lafkhoer paw maerjuir juir lar-eu jeqjav, nuima paer nuima baw ghawqshaq teu jav-eu teu Miqyaer nae oe maqnga. Aerkhawf aqgeu deuq nae oe nga nar, iqbax-euq aryoeq, iqbax-euq saevdzeuf-anr khoer hmq nae lar nga. Nar teu aqgeu ngae byov-ir nya nga aernar, nawr ngar Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar ngae byov-ir nya nga. Arlawr teumirnae nawr ngar nymq-mr sharnoeq cawq-eu siq. Nawr nuima paer yawkawr le laf? Nawr nuinyir nyir-eu yawawq nya laf? Nawr ghawqshaq-aer ghae ir-eu yawkawr nya laf? Nawr nuima cawqpuq lar-eu yawkawr nya laf? Ngeur nar nawr aqcawq-anr bae jabu jadoer-eu yawawq nya laf? Ngeur nar nawr aqcawq-anr bae nae ngaeqdoer, aqcawq nuima cawv-aer ni janrnaeq-eu khoer nawr yawmyaq nya laf? Nawr teugar taef jawrmawf nya laf, paqma dir ngar nawq narhaq siq. Maqjawr mawf-awq. Nuima paer-eu taef khawf aqjox paer paer jawr-eu ngar, aqjeq paq nga, ngar tiqghaq nuima paer-eu laer aer ngae, yawkhar maqjav lawq nya. Nar aerkhawf, aqgeu nga le, yawkhar maqjav-aer tafler nga, ngar jir nuima paer nya dovtmr nga laer-awr lawr. Nuima paer-eu khoer javlar ngae, tiqjawr-iq tiqnan nan gaq maqpaer khawf-aq nar, tiqpov-aq jav nya ler khoer nar, ngar jir yawqha de tiqpov-aq, naqgaqli paer nar aqjox-aer gar ghae-a laer heu laer noeq-ir nae, jantaeq-awr, khoer maqmuiq jeq janrnaeq laf khoer gharduq noeqkov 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 noeq nar khoer nuima lawr, sarmq sar dov ghae mya lawr. Nuima paer nar lof ghae nya nar ngar, nuima teunar paer paq maqngeur nya taq teu myanr paer mar-iq, naqgaqli ngaq laqkhaq caer jeq yurkhoeq yurgeuf shaw, jawrmuiq jawrsar dov jeq ghawqni yur shaw uqduq nar mawrdo maqsar jeq pov nar jawrsar maqdov khawf ghaelar nya jeq nya khoer-aq teunav nav-aer sharnoeq-eu ngeur ma-aer ma. Cawq bae nuima paer-eu teu taef le. Nar teumirnae maqmuiq nya maqmuiq nya. Nuima paer-eu teu jir ni nar teumirnae aqcawq deuq maqngeur yawqha deuq nya. Mirnae nawr ngar sharnoeq haw, teulof ghaeluf ngeur nar khawf teugar taqjawr mawf taqjawr mawf. Jawrsar maqdov mawrdo lor kawf pyeuflar nya khoer-aq, teumirnae taqjawr mawf de. Khaer nar Kalizaq leu tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu naeq-aer lawr. Khoermirnae yawzanr hawr-eu iqbax-euq baoq uqmov maqpar jawr-aer yawshaef hawr-eu Kali-euq uqmov jawrlar-euq mae. Aerkhawf yawzanr hawr-eu iqbax dawqpae jav-awr nae murjur jurluf-eu mae. Taqngaer le. Nawr ngar yawzanr hawr-eu iqbax-euq uqmov maqngeur nar iqbax-euq teu lafkhoer maqpar jawr ngaq Kalizaq pyeuflar ngeur nar. Aerkhawf ni murjur jurluf-eu iqbax teu nawr ngar tiqjawq javluf nga. Aqgar irkhawf javluf nga. Teumirnae yaqyan nga, yanr laer maeqnaeq laf nga lawr. Nar maqyanr nar-aq iqbax-euq zaqkhav par pyeuf-ir nya-eu mae. Aerkhawf yawshawr saflar nae bisheuq ghae-awr nae ghaqler-eu ghaq khav-eu Kalizaq lof-aer daefmawf nar khawfni daefnya-eu mae lawr. Nar teumirnae nawr ngar Kali lafkhoer jawrlar shawq ngeur nar iqbax-euq lafkhoer maqpar jawr ngaq. Nawr yaer pyeuf yaer, tserpaf tserpaf, iqbax-euq lafkhoer, heu yawjeq majeq iqbax aer-awr, iqbax-euq lafkhoer maqpar jawr ngaq. Iqbax jawr ngaq. Aerkhawf iqbax heu javluf nga, jav jav jav, murjur jurlar jeq jav jav jav. Aerkhawf ni heu javluf mirnae lafnyir dov-aer jawr khawf ni maqyanr ngeur nar, nawr par nyaeftaeq-ir nya nga tmq bae. Par nyaeftaeq-ir shawq ngeur nar heu ni nawq-anr nyaeftaeq lar nyaeftaeq lar dovle dav taef nga lawr. Nar teumirnae yanr-aq tsaqtaeq mae lawr. Nar guirdeuv deuv smr pyawq tiqpyawq aqciv yawluiv luiv ngaeq ma laer dur-eu, teunav dar par nyaefluiv nya mya nga cir-eu. Smr pyawq tiqpyawq nar mirtsaq-anr baenae mirtsaq heusiq-anr baenae taf-eu jeq teunav nar maqbeugar aerkhawf ni beugar jeq jav nya lawr. Mirtsaq-anr bae taf-eu jeq heu mirtsaq-anr bae taf-eu jeq laer aqjeq-anr baenae aer-eu la ngar tiq gui ma de lawr. Heugar yaerbof tiqcanr-anr baenae jav nga lawr. Yorhaq 1 Yorhaq sanqbof deuvma 2 deuvyaq 15-anr nae 17 lafkhoer bae toeqmaeq taq nga lawr. Mirtsaq-anr hawr-eu mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr bae taqgaq. Tsawrhaq surghaq maqkaq, mirtsaq-anr gaq nar, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq aqyawf-euq lafkhoer maqanr-a lawr. Aqjeq mirnae aernar-aq, mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf shiqshaq-eu nuikhanr, myaqnuiv-eu nuikhanr hawr nae, myaqnuiv le myaqnuiv, myaqnuiv-euq nuikhanr hawr nae huiqmawf manrmawf-eu nuikhanr heudeuq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq nae, mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae. Mirtsaq hawr-eu mirtsaq-anr taf-eu nuikhanr deuq-aq, byov-ir luf-eu, mirtsaq hawr-eu mirtsaq-anr taf-eu jeq-aq byov-ir luf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq-aq, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Yaerbof heu tsanr aer-eu, nawr mirtsaq-anr gaq-eu ngeur nar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nawq lafkhoer maqanr nga jeq. Aqjeq mirnae nga nar, mirtsaq-anr gaq-eu jeq taq Miqyaer-anr nae oe-eu maqngeur-a laer yaerbof heu tsanr bae byacaevdar nga. Aqjeq mirnae nga nar, shiqshaq-eu nuikhanr, myavnuiv-eu nuikhanr nae dovlar-eu jeq taef nga, mirtsaq khoertav javluf. Tsawrhaq jeq mawf nga, nymq-mr aqdui mawr ganq luf mya mr yawq teu. Tsawrhaq jeq mawf nga, tsawrhaq jeq luf nga laer haw-awr nae, aqyawf ha janrdov laf mae lawr ngeur mae. Yawjeq majeq, heu aer-awq. Nymq-mr ngar zmq luf nga. Nar nymq-mr กล้อง zmq luf nga. Arlawq nar, aqgar mae teunuir teulanr laer muir saef mya gar maqpyeuf taeq nae bimanr saef mya lawr nga jeq. Jeqjanr manr saef nya laer nuinoer jawr. Teumya jeq taef khawf aer-awr, nawr ngar aqjeq mawf nga laer haw nga tsawrhaq yaq heudeuq mirtsaq khoertav jawr deuq yasiq tsawrganr javluf, yasiq tsawrganr anrluf povtser luf deuq. Nar teumirnae mirtsaq-anr baenae jav-eu gar gaq-eu heudeuq nar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq maqanr nga laer Miqyaer aerluf nga. Arlawq nar teumirnae marjir zmq lawr nae lar nar, aqdui tsaqtsaq ni ya zmq nga. Nar aerkhawf ni nymq aer keuvluf heu-aq gaq-eu, maqsmq nya-eu, maqbi byov nya-eu, maqjav maqgeuf nya-eu laer lawr. Tov maqngeur arlawq. Nar, paq-ir tsaq ghae nar de arlawq. Aqdir aernar, mirtsaq hawr-eu tsawrhaqzaq-euq shiqshaq heu-aq, maqgheu ghawqnya paq-aer taf-eu mae. Ya zmq nga, ya zmq nga-iq, nar nawq ngaq-euq shiqshaq ya zmq nga. Nar teu maqgheu ghawqnya paq-aer ไม่สามารถขาดได้อะ laer tov ya aer nga lawr. Maqgheu ghawqnya paq-aer laer aqkaq dawq aqnavnav-aer zmq taq mya-awr, maqgheu ghawqnya paq-aer taf-eu nga jeq teu. เกี่ยวข้องแบบ ไม่สามารถแบบดึงขาดได้เลย อะไรอย่างเงี้ย แต่แท้จริงแล้วมันก็ได้ ที่ผ่านมามันก็ไม่มีเนาะ แต่ว่า tov taf aerkhawf ni, arlawq, hawngae tawvlawr dur law hawr-eu khawf ni aer ma, heu nyiq jeq luf tiqkawv lof-aer guvmawr nae Miqyaer-anr muirluf-eu mae. Miqyaer-anr bae muirluf-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq shiqshaq heu-aq, mirtsaq gheu-eu lof-aer gaka ir laer taef-aer pyawq-eu mae. Tsawrhaqzaq shiqshaq, awqshoe shiqshaq aerkeuv khoer maqngeur-a-awq. Nawr ngar shiqshaq lafkhoer maerjuir juir-eu jeq-anr, gar heu nar murjur jur-eu jeq javluf-a. Nar teumirnae mirtsaq heusiq gheu lof-aer heugawr ircaw laer taef pyawq-a. Nar teumirnae or maqjav maqgeuf nya, or maqjav nar shir mya, maq tov lof pyeuf ir luf nga laer aermawf geuf nga. Nar teumirnae ngeur mya, ngeur khawf ngeur mya, arlawq, บังคับ nae bi zmq naeqlaf gar khawf dur mya. Nar tsawrhaqzaq heu mirtsaq-eu lof-aer taef gaka ir laer pyawq-ir luf-a lawr. Khoermirnae tsawrhaqzaq-aq mirtsaq hawr shiqshaq-euq uqmov jawr nae bi paftawf taq-eu zaqkhav lof-aer dur-eu maqteuv puir nyani mirtsaq hawr nae shiqshaq ghae-eu ghae-awr khaeq-awr khav-eu lafkhoer daefluf-eu mae. Teumirnae nawq ngaq daefzir jir, arlawq, bi paftawf taq mir-aer maqteuv puir nyani shaqluf-eu mir-a lawr. Nar teumirnae aerkhawf ardzaeq maqya jawrni nawr ngar ymqtsaq-eu ngeur nar gardanr coeq nga lawr laer. Ymqtsaq-eu ngeur nar gardanr coeq nga-iq. Heujir ymqtsaq mir-aer gardanr coeq luf nga-iq. Arlawq nar teumirnae gardanr coeq ni ymq poeq-awq arlawq. Nar hawr nae mirtsaq hawkhaeq-awr nae mirtsaq hawr-eu Miqyaer aqjox-aer aqjox aqjox-aer beugar-eu la laer kharjir-eu guipaq-awr paqdur nga siq arlawq. Maqgui laer-aq dawqtawvluf guijir mae ir deuq. Maqgui paq-awr maqghae nya nawq. Maqgui paq-awr maqghae nya teumirnae, luf sawq mya nar teumirnae, narhaq maqmya jeq arlawq guiqlanq hawma de. Nar Miqyaer yawmuiq jeq jaq-anr sheuqghae taef-a, Miqyaer yawmuiq jeq sheuqghae taef-a. Ok, nar teumirnae-euq arlawq guiqlanq bi sharcaw jeq jav nar khawf bofdav laf nya taef-a. Tiqghaq tirghaq shartsaf-aer ghae nae khawf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar taef-a arlawq. Nar hawkhof lar ma, mirtsaq-anr baenae taf-eu jeq hawr nae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq arlawq smr jeq byanni daef ja taq nga. Smr jeq lafkhoer bae tiqnyiq smr laer jirpaq ngar siq daef lawr. Ardanqbae-eu jeq shiqshaq-eu nuikhanr baw mirtsaq teu aqjox nga aernar de, mawrdo-anr bae muiqlar sarlar-eu jeq dawqpae taq nga lawr. Mawrdo-anr bae muiqlar sarlar-eu jeq-anr bae dawqpae taq nga. Yawghae-awr nae sarlar paq nga, yawghae-awr nae, dawqjanr nga lawr, tsawrhaqzaq-awr lawr, nar nymq-mr javluf-eu myawq keuka teu taer khawf siqlar mya lawr. Nar hawr nae yawqha khardur kharlov lof-aer daef gar laqkhaq caer mae. Nawr ngar iqnan nymq-mr myaqmyaq ni mawrlar luf mya lawr. Ngar daef ngar daef ngar nae laer lawr. Aqcawq maqtaf nga taq lawr, ngar nar daef cawv khawf ngar laqkhaq caer mir lof daefluf nga lawr. Nawr jeq yur-eu tov lof jav nga lawr nymr lawr. Nymr mawr myaqlar luf nga lawr. Nar teumirnae, yawqha khar lof lar lof-aer, yawqha khar daef khar dur lar lof-aer daefmawf-eu khoer myaqlar luf nar, heuzir daef ngae yawbyawq yawmov luf-ur-aq caer ghaq gar noeqpoeq-eu mae. Nar teumirnae, nymq-anr jeq yagaq luf-aq. Teumirnae ก็ได้ ทำให้ชีวิตนี้มีความสุขที่สุด อย่าเสียเวลากับสิ่งที่ไม่มีความสุข laer maeqluf-eu nymq-mr. Ngeur khawf ngeur ngeur taef-a nawq-aq lawr. Nar teumirnae-euq laqkhaq caer caer yadaef nga lawr. Aerkhawf ni taef-aer laer tiqdawq-anr mya lawr gar baenae, heuzir daef ngae yawbyawq yawmov-anr baenae taef noeqpoeq-eu laer tiqdawq-anr nya lawr. Nar Miqyaer aqjox haw nga lawr, shiqshaq nuikhanr teugar bae nuishiqshaq nuikhanr baw. Aqjox nga nar mawrdo kharmawf-eu jeq yawdoer, yawdoer laer taef maqngeur-a. Aerkhawf zaqkhav maqpyeuf-ir ni yanr-awq laer 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 2 deuv-aq 12 lafkhoer khawf, deuv-aq deuvma 10 deuv-aq 23 lafkhoer khawf toeqmaeq taq. Nar teumirnae mawrdo kharmawf-eu jeq teu-aq yawdoer laer taef maqngeur nga. Sheuq-aer ma lawr, mawf nga heu tirmaf heu lawr mawf nga lawr, mawf nga lawr, loq nga-e. Nar aerkhawf ni aqdui teugar taef-aer noeqtsov taq-awr teugar taef-aer noeqpoeq taq-awr nae taef-aer arlawr maqya daef nga. Arlawr zaqkhav pyeuf-ir gar ya yanr nga arlawr. Nar hawr nae tsawrhaq-euq mawrdo heu-aq yawshawr saflar-euq jawrduq bipyeuf-eu laer mae arlawr. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr baenae shiqshaq heu muiq-eu shawr-eu shawr saflar jawrduq bipyeuf laer baenaeq laf nga. Arlawr nar teumirnae heu deuvma muiqmya hawr nae mirtsaq taf-eu jeq arlawr nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga nar, myavnuiv-euq nuikhanr, myavnuiv nawq ngaq myavnuiv nuikhanr heu aer ma. Aqjeq nga nar, mawrlar-euq mrmyawq keuka hawr nae pyurshuir myawqganq-anr bae ardzaeq-aer noeqpoeq-awr noeqtsov taq-awr nae laedzae-awr nae mrza-eu maqmr za-eu khoerkeuvni zalarni laedzae-eu mae. Nawr ngar myavmawr shaw-euq ngeur nar tov ghae ngar tsawrhaq yaf taq lawr. Myavmawr zaler shaw-euq ngeur nar maqza khoerkeuvni zani laedzae-eu khoer maqya maqgeuf nya lawr. Nar aqbur aqli garkawv khawfni mawrlar-euq myavnuiv pawnae yawkhav-aer laeq-ir nya-eu mae lawr. Aqbur aqli garkawv jir mawrlar-eu pawnae yawkhav laeq-ir nya nga gar yawjeq maqjeq aertaq nga. Daqbir-euq garkawv khawf aertaq nga lawr. Daqbir nar aqyawf sanqpaq pyeuf-awr nae aer ma, aqyawf-euq zaqkhav-euq miqzaq sheuqgeuf mae lawr arlawr. Aqyawf zaqkhav diqsaef-awr nae teu khawf laeq-ir nya. Nar computer laer boftaq nga lawr, computer hawr nae nagaq jir hawr nae internet arlawr nar javluf teu aer ma, teu nae khawf laeq-ir nya-eu nga arlawr. Nar myavnuiv-euq nuikhanr Miqyaer aqjox aer nga arlawr. Miqyaer nar tsawrhaqzaq aqjeq mawflar laer siqnya-awr nae ghawqshaq gaq-eu lafkhoer laeqhmq taq-euq mirnae, Miqyaer-anr bae jeqhuq pov-awq laer Yeqsur maeqnaeq laf-euq mae. Maqtae sanqbof deuvma 6 deuv 33 lafkhoer lawr, Miqyaer uvlanr jeq hawr yawtsaq dawr jeq-anr bae jeqhuq pov-awq. Aqyawf khoerdeuq biflanq laf naeq ma lawr. Heu ngaq-euq yaerbof ardeuv ngar heudurma-aer zale-awr ngar nyaefcuf taq-awr nae maqngaeq keuv nya lar mya. Nyaefcuf taq-awr nae aqmyanluf guiqlanq shardawq pyeuf-awr ngar nuima zifduq pyeuf-eu yaerbof ardeuv tiqdeuv pyeuf ma. Aqjeq mirnae nga nar, shawr lof-aer nawr ngar mawf-eu loq-eu jeq jav, yajav paq-aer ghae jeq jav lawr. Nar teumirnae Miqyaer aqyawf siqnya luf ma laer luf nga. Ngar siqnya luf ma, ngar ghawqshaq gaq-eu lafkhoer laeqhmq luf ma lawr. Ngar daefzir myav jeq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq gar yamawr geuf ma. Nar teumirnae nawr jir ngar jir Miqyaer-anr bae Miqyaer-anr jeqhuq pov kar-eu lawr. Nar mawrlar-eu jeq aqdir laqkhaq caer-eu jeq maqbif nya-eu uqtaf, Miqyaer-anr bae sheuqghawq nya-eu mae lawr. Mawrlar-eu jeq teu aqdir laqkhaq caer-eu jeq maqbif nya nga. Khoerngae yamq lafkhoer lavbar-eu teunmr geuf nya nga. Aerjeq majeq ngar tiqpawf nav janr le-awr lawr, nymr gawq gawq maqnar nuima maqsar, maqnar nuinoeq arjaer noeq ngeur nar, uir uir paq-aer ghae-eu jeq lawr, panpan haw haw uir jawr nya ma. Aerkhawf khoer tiq haw ngeur nar, byaer saw ngeur nar, jirsawq nar aerkhawf nawr ngar guiqlanq sar saw ngeur nar, nuima aqdir aqma laqkhaq caer nuisar of jeq za. Nar teumirnae Miqyaer aerluf-eu mawrlar-eu jeq teu-aq aqdir laqkhaq caer-eu jeq bifnya maqngeur-a laer aernaeq luf nga. Lawr, nar teumirnae aerkhawf nymq mirtsaq yaf teu teu hmq-anr bae laqkhaq caer luf-a. อย่างน้อยก็ laer aer lawr, laqkhaq caer luf-a khoer lawr. Nar smr jeq tiqjeq nar, huiqmawf manrmawf-eu nuikhanr baenae lawr, mirtsaq yaf jawr-aer nga nar, mirtsaq yaf teu nuinoeq-aq aer ma, uqmir-euq lafkhoer nae mirtsaq yaf teu lawr, tsawrhaq yaf teu de, mirtsaq yaf-eu nuinoeq-aq teu de, uqmir-euq lafkhoer nae dzaeq-eu nar, yawqha ma laer Miqyaer-anr bae maqghoe ni daefnya ma laer noeq-eu mae. Or, nawr teu hmq armyav myaqlar luf maqsiq le nymq le. Ngar tiqjeq zanr maqgeuf laer lawr. Maqngeur nar-aq, ngar yawqzanr navluf geuf nya ma, ngar yawqzanr navluf duq tanq nya ma laer aer-eu tsawrhaq myaqlar luf-a. Ngar ma Miqyaer laer aer-eu tsawrhaq myaqlar luf-a. Nar teumirnae, or, nawr ngar yawkhav khav ya jan de, nawr ngar ya jan. Nar, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae, myavpyawq narmaer jav-awr khanqsaer zani tov-eu mae. Nar teumirnae, paw, yawqhar yawqha daefnya ma, yawqhar yawqha jawrnya ma, yawqhar yawqha aqjeq baq nga, Miqyaer ma laer ngeur nar, ngar khanqsaer javni, ngar huiqni, ngar baoq javni laer dovlar nga khoer, nar teumirnae-eu, nawr ngar daefzir jir ni-eu maqya nar tov pyeuf-ir nya nga laer aermawf ma lawr. Nar Miqyaer aqjox nga, Miqyaer-aq, huiqmawf manrmawf-eu gar baenae de, Miqyaer-aq, uqmir bae-awr nae jeqhmq bosav-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr baenae ghoe-awr nae daef-eu tsaq nga laer yasiq nya-eu mae. Yorhaq sanqbof deuvma 15 deuv yaf 5 lafkhoer baenae, nar, yawqhar yawqha maqngeur-eu Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu tsaq mae laer arlawr. Nar teumirnae, yawqhar yawqha dawqpae taq-eu teu-aq, or, yajanr-a yajanr-a arlawr. Nar, heu nyiq jeq nga lawr. Ok, nar heu smr pyawq jav nga arlawr. Naef saqdaq bae guirdeuv yadeuv, yawqhar yawqha guirdeuv yadeuv hawr nae, mirtsaq-anr bae guirdeuv yadeuv arlawr. Yawqha-anr yawqha ngae jawr, yawqha-euq shiqshaq-anr baenae aermawf geuf ma lawr. Yawqha-euq shiqshaq arlawr. Nar teumirnae, heu baenae tanqkaer par jav nga siq arlawr. Tanqkaer nar aqjox nga nar tiq naef saqdaq, naef saqdaq-anr deuv ghaq-eu arlawr. Naef saqdaq naef sanqpaq-anr bae deuv ghaq arlawr. Aqyawf tiq ghaq-anr bae aermawf geuf. Tiq aqjox deuv ghaq, aqjox deuv ghaq nga nar, lavgar maqtaq ni-euq naef sanqpaq-anr bae murjur jurlar gar yanr-awq arlawr. 1 Beqtuvluv sanqbof deuvma 5 deuv yaf 8 lafkhoer baenae aer-eu, lavgar maqtaq ni naef saqdaq deuv ghaq lar gar yanr-awq jeq. Tiqpov nar arcuiv taef-a, cancaw ghae ma lawr. Tiqpov haw-ir la laer lawr. Murjur jurlar-awq. Hawr taerkhawf hawkeuv-ir la laer lawr. Murjur jurlar ngae jawr beu, awqsoe lafkhoer anr-eu nawr ngar geufmawf-eu, nawr ngar povmawf-eu jeq, nawr ngar pyeufmawf-eu jeq lawr. Shiqshaq nuikhanr baenae deuvlar luf nga. Nar heugawr baenae lavgar maqtaq ni-eu aer ma yanr. Maqmuiq-a laer siqnya nar yanr arlawr. Arcuiv taef-a laer maqngeur arlawr. Nar hawr nae nyiq jeq jeq yaq zifdan ni jan lafkhoer deuv-awq arlawr. Yaqkov sanqbof deuvma 4 deuv yaf 7 arlawr. 1 Beqtuvluv sanqbof deuvma 5 deuv yaf 9 lafkhoer khawf aertaq nar teumirnae, zifdan ni maqcoq-ir, maqir, maqcan tae-ir laer lawr. Nawq ngar yawkhav khav-aer yalaejae nga lawr nar, aqjox yadeuv nga aernar, aqjox deuv ghaq nya nga aernar, smr jeq tiqjeq nar, Yawshawr Saflar-anr bae ghoe-awr nae Kali nae kakhof naeqlaf-eu buq-ir-euq tsawrhaq lof-aer deuv-awq, daef-awq arlawr. Gawrlawrsaer sanqbof deuvma 2 deuv yaf 13-anr nae 15 lafkhoer khawf aertaq, 1 Yorhaq sanqbof deuvma 4 deuv yaf 4 lafkhoer khawf aertaq nar teumirnae, nawr ngar Yawshawr Saflar-anr bae ghoe-awr nae yadaef nga. Yawshawr Saflar-anr bae nae ghoe-awr nae daef-awr, nawr ngar buq-ir dzeur-euq gawr bae zifdan ni yanyaef taeq nga arlawr. Ngar-aq awqsoe aer maqlawr, nawr ngar Yeqsur Kali lafkhoer jawr-ar sawq ngeur nar, iqbax-euq lafkhoer maqpar jawr ni iqbax lafnyir jawr laer aerkhawf, iqbax khoer-aq javluf nga. Murjur jur jeq javluf mirnae nawr ngar tanqtuv-ir, nawr ngar nyaeftaeq-ir, nawr ngar ngeuqler gar yanr arlawr. Nar teumirnae teu nga arlawr, yawkhav khav yayanr nga nar, tiqjeq tiqjeq aqjox nga nar, Miqyaer-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf dm-awq arlawr. Erpersu sanqbof deuvma 6 deuv yaf 14-anr nae 18 lafkhoer bae nae Miqyaer-euq guirdeuv keuka arlawr, guirdeuv keuka tiq nyiq smr oeq uqduq-anr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni jav-eu guirdeuv keuka nar dui noeqmawr taef-awr smr taef-aer ghanrtseuv ni ghae-eu ghaqkhav-eu daeqdaq nya-eu tanqdaq nya-eu jeq pyeuf mae lawr. Nar teumirnae khoer-aq guiqlanq saflar paw aermawf geuf-a de lawr. Khoer hmq bi dm-ir khoer smr dm daq-ir aermawf geuf maqngeur. Guiqlanq saflar paw or lar nga de aernar daeqdaq duq nae daeqdaq. Nyaef tuvlar nga taef nar micaer nae dov-aer arlawr. Nar teumirnae-eu hawteu nga arlawr. Guiqlanq saflar paw guirdeuv keuka ya dm taq nga myanluf arlawr. Nar-anr nae arsaq saq jeq nar, nae saqdaq-anr bae deuvghaq-eu de. Jeq nga nar, mrbanq lavbanq-anr nae nuima lavnar lavcawv naeqlaf-eu tsawrhaq-anr bae iqbax pyaeq-awq arlawr. Maqtae sanqbof deuvma 6 deuv ya 14 nae 15 lafkhoer deuq iqbax pyaeq-awq. Iqbax maqpyaeq ni nuima baw-eu-aq nae saqdaq-anr bae larghov pannaeq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr. Iqbax pyaeq, iqbax maqpyaeq-eu teu nae saqdaq-anr bae larghov pannaeq-eu jeq pyeuf nga. Awqshoe aer ma lawr nga lawr, nuima paer-euq khoer lawr. Nuima paer-euq khoer aer ma nar, duqnar maqsiq-aer nanqgani mawrdo maqsar maqsiq, jeqjanr khawf myavnuiv bae tsoeqlar deuqlar gar durlar haw ngae nan-aq ma. Nuima paer ngae nan khoer nar-or maqmuiq nya maqmuiq nya. Nar khoerlof paerlar-eu lof ghae-ar ngeur nar-or maqmuiq jeq ngae maqmuiq jeq ngae dovle maqmuiq jeq janr dovle maqmuiq lof-aer haw haw khaeq khoer parlar sawr nae khoer nga larghov pannaeq jeur. Nawr bawqkhoeq lar-eu de, ngar narhaq ma nawq-anr bae laer aernaeq luf gar dur nga khoer lawr. Nar-aq, arlawr nymrpov-aq yawqha-euq shiqshaq-anr bae nuikhanr nuilov-anr bae deuvghaq-eu, arlawr yawqha-euq shiqshaq nuikhanr nuilov-anr bae deuvghaq-eu arlawr tiv-aq, Kalizaq pyeuflar-euq naeq-aer aqdui-euq shiqshaq hawr-eu nuikhanr nuilov Yeqsur naeq-aer lafyaq-anr bae tafsaef-euq ma arlawr. Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 5 deuv ya 4 lafkhoer, nawr ngar-eu, nawr ngaq-euq nuidur nuilov nuikhanr khoer-aq aer ma, nuidur nuilov-aer paq nga siq, nuikhanr nuilov, nuikhanr nuilov teu, nawr ngar Kalizaq pyeuflar naeq-aer yawqnan navluf lafyaq-anr bae bi tafsaef bi tafsaef bi tafsaef bishir-awq laer mawf-eu nga. Nawq-euq nuikhanr taergeuf-eu, nawq-euq nuidur, nawq-euq nuikhanr nuilov taergeuf teu tiqnan sar tiqnan bi byov-ir-awq laer mawf-eu nga. Bi tafsaef byov-awq laer teu bidzae-awq laer mawf-eu nga arlawr. Nar yawqjeq janrnya nga aernar, nawr ngar Yeqsur Kali-eu lafkhoer jawr teu arlawr. Nar, nuima lafkhoer jan-anr nae khaqmae nae ngaeqdov lef-awq arlawr. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr bae kakhof-awr nae bibuq-ir naeqlaf-euq mae laer jan-awq arlawr. Nawr ngar jan-anr teu khaqmae nae jir ya ngaeqdov lef nga. Jan-anr lafkhoer ya ngaeqdov lef nga arlawr. Jan nar jan taef-a, aqcawq jan mir jan ma laer maqngeur arlawr. Nawr ngar jan lafkhoer khaqmae nae jir ya ngaeqdov lef nga. Khoernar, khoernar arlawr, nawr ngar Yeqsur Kali nae kakhof naeq-awr nae bibuq-ir jawr-eu ghaq ma laer jir jan, jan. Tiqdeuq nar, ngar aer ma lawr, Sanqpaq Yeqsur bae hageuf khoer lawr, armyav pov khawf kurdov nar hageuf laer paq dur, yawduq maqbaw mirnae. Nar teumirnae, nawr ngaeqdeuv jawrsaw lawr, saqlaq ma tiq ghaq nav nawq-anr bae Yeqsur Kali-anr bi hageuf ni gharduq aqyawf bi ngaeqcaw lor laer jav maeq lawr lawr. Nar teumirnae, nawr ngaeqdeuv saw nar nawr jan lafkhoer nyaef zif taq-awr gargawr bae nae arlawr. Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq Sanqpaq pyeufle-awq de laer nawq nae ngaeq-euq khoer nawr jan taq-awq lawr. Nar hawr nae jeq nga siq aernar, noeqpov noeqpar mr-awr nae iqbax sharpyaeq-awr, iqbax pyaeq-eu jeq hageuf-awr nae daefpov daefpar lar-awq arlawr. 1 Yorhaq sanqbof deuvma 1 deuv ya 9 lafkhoer, hawr nae Lormav sanqbof deuvma 6 deuv ya 12-awr nae 13 lafkhoer, nawr ngar noeqpov noeqpar-awr nae iqbax sharpyaeq-eu taf nar, iqbax pyaeqnaeq laf dzeur-eu gaq jir ya hageuf nga arlawr. Miqyaer nae iqbax pyaeq dzeur mae. Soeq nawq ngar aer-eu lof-aer daefle ngae nae iqbax aryoeq, iqbax saevdzeuf-euq, iqbax-euq nuikhanr arlawr mrdzaw taq-euq khoer, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq dzeur mae laer jir ya hageuf nga. Nar, shiqshaq-eu nuikhanr maqgeuf-aer yawshawr saflar sheuqghae-eu maeqnan cantae-eu lafkhoer daef-awq arlawr. Nawr ngar shiqshaq-euq nuikhanr nuilov-anr bae baeqler mawf ngeur nar, yawshawr saflar sheuqghae gar yadaef nga. Yawjeq majeq tiqgar paw maqmuiq jeq janr jawr taq ngeur nar, or taq janr le, maqmuiq-a. Nawr Kalizaq mae de laer nawq-anr baenae ngaeqnoeq naeqlaf-eu lof-aer durlar-euq jeq jav laf. Haeq khoernga nawr Miqyaer-euq dawq-anr baenae narhaq nga maqnarhaq nga laf laer hawr ngae ya maqtser mr. Or, ngar Kalizaq pyeuf-eu beu lawr, lorma janrnya-eu. Nawr narhaq shaw ngeur nar-eu, nawr Miqyaer tersar-anr bae narhaq-eu aryamq pyeuf-eu mae khoer. Nar teumirnae arlawr, yawshawr saflar sheuqghae-eu laer khoer hmq baenae aer ma. Nar teumirnae, yawshawr saflar sheuqghae lof-aer ma taq janr de aernar, nawr maqjanr shaw ngeur nar, ok, Miqyaer dawq narhaq. Nar teumirnae, Narhaq sawq ngeur nar khoer yawshawr saflar sheuqghae lof daef. Ngeur nar, ngar ir-aer ngar janr-ir laf lawr. Tov ghae ngeur nar, nawr yawqha-euq nuikhanr baenae cantae cantae daef-eu daefluf lavsiq laer aer nya laf lawr. Heu nar, yawqha-euq shiqshaq nuikhanr nuiluf-anr bae deuv ghaq-euq de. Nymr pov-aq, mirtsaq-anr baenae taf-eu jeq-anr bae deuv ghaq-eu lawr. Mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr deuv ghaq-eu tiq nar, mirtsaq-anr taf-eu jeq nawq-anr bae muirluf-eu mae. Mirtsaq-anr bae taf-eu jeq teu nawq-anr ngaq-anr bae muirluf nga. Nawr maqghaqler nar, nawq-anr ghaqlar-eu mae. Teumirnae mirtsaq zaq hawr-eu sharnoeq-eu lof-aer maqngeur-eu, Miqyaer haw-awr nae, mirtsaq zaq haw-awr nae sharnoeq lof maqngeur-eu, Miqyaer haw-awr nae sharnoeq lof-aer Kalizaq ya haw-awr nae ya sharnoeq mae. Mirtsaq-eu siq haw lof-aer maqngeur, yawqha haw lof-aer maqngeur, aer-awq Miqyaer aqjox haw nga laer lawr. Jan jeq-anr baenae tafler nae khawf aer maqheu, daefjeq daefkawv nae tafler nae khawf aer maqheu lawr. Nar, nawq-eu daefzir Miqyaer nae bi lavmuiq bi lavpar-awr lawr, mirtsaq-eu taf-eu jeq de lawr. Mirtsaq-euq nuinoeq nuilov-anr baenae maqcan tae ni nan-anr nae, Miqyaer nae nawq-euq nuima bi lavshuif-awr nae, nawq-eu daefzir bi lavpar-awq lawr. Nan-anr nae jeq, nan-anr nae nuima bi lavshuif bi lavpar lawr. Khoernar, tiqjawr arcuiv arcuiv-aer Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf anrlar-eu mae lawr. Tiqnan sar tiqnan nawr ngar Yeqsur saflar Yeqsur Kali lafkhoer jawr bi lavshuif ngeur nar, Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf anrlar nga. Ardanq bae ngae nae Saqdaq nae Aqdaq-anr baenae Erwa-anr baenae aernaeq-eu lof-aer, dzaqnar Miqyaer lof-aer durlar mae laer myawfnaeq khoer, Miqyaer naeq-aer durlar maqngeur, Miqyaer lof-aer maqdurler ni dawrnaeq-aer jeq nan paw ciqpyawr nae cankhof khoer, nawr ngar tiqnan sar tiqnan Yeqsur Kali-anr baenae lafkhoer jawr Yeqsur saflar sheuqghae-eu gar cantae laf ngeur nar, tiqnan sar tiqnan Miqyaer lof-aer durkhof lar-eu haeq khoer nga. Aqlawq nar teumirnae, nawr ngar Yeqsur saflar ghoe-eu teu aqyaer huiq-a de. Aqyaer huiq-a nar, aqdui mirtsaq-euq khoertav lawr, jawr-eu khawfni mirtsaq-euq maqngeur-a. Nawr ngar nymq mirtsaq khoertav jawr ma aerkhawf, aqdui mirtsaq-euq maqngeur. Teumirnae aqdui mirtsaq khoertav daef-awr nae jawr-eu khawf, mirtsaq-anr taf-eu jeq-euq zaqkhav maqgeuf-aer maqgeuf-ir ni, mirtsaqzaq-anr nae yabeu gar peuq mae. Beugar peuq-eu laer aer teu hmq lawnmr-aq aer ma, yawduir ma-aer saq-eu tiqjeq pyeuf nya khoer aer ma. Ngaq daefzir jir dzeurlaf ngae yawduir ma saq ya lawr. Guiqlanq shar-eu tiq hmq-anr nae de, hawqdzaq ngae guiqlanq shar-eu tiq hmq-anr nae, yawduir ma-aer saq nya khoer, arbof jawr ngae yawtir ngae lawr. Kalizaq pyeuf-eu aqduimaf hawqdzaq ngae guiqlanq shar laer lawrtur maeqnaeq laf lawr. Nar tsawrhaq teumirnae jawrgar ngar taef taef mirnae taef guiqlanq shar nar safdawr nya khoer nar teumirnae, khoer taef-aer khawfni maqbeugar peuq lawr nya. Aerkhawf iqnan lawnmr-aq, nawr ngar teu garkawv tafler nae ngar jaeq or ma, maqpar-aer safdawr-aer aer lawr, beugar peuq. Teu taef de yawkawv yawr maqaer keuv siq de nga de lawr. Maqdzaq maqdawr-eu garkawv yawmuiq jeq, yawmuiq jeq ngaeq-awr maqmuiq jeq maqngaeq-eu garkawv keuv maqpar-aer keuv siq khawf nae, teumirnae aqcawq hawdoer-eu aqcawq ngaeqdoer-eu lawr, dawrnaq-aer yabi jav nga teugar nae, dawrnaq-aer nar beu aqcawq-anr bae ngaeqmuiq-eu, aqcawq-anr bae noeqpoeq noeqmuiq naeq-eu lawr, aqcawq-anr bae nae laqkhaq caer paq-aer ngaeqnaeq nya-eu tsawrhaq pyeuflar-eu lawr. Nar-aq, naef sanqpaq nae maqbi deuvghaq larni taef-aer maqngeur-eu, deuvghaq-ir ni khawf laejae-awq. Teu mq-anr jeq deuvghaq lar gar deuvpir deuvpir taef maqngeur. Deuvghaq-ir le laer jir ya deuv-ir nga. Aqjeq nga nar gar ya haw nga. Shir-euq mirkhanq lar-ov-aq, Kalizaq-anr bae maqghaq lar nya-a. Shir-eu lar-ov-aq de. Khoer Maqtae sanqbof deuvma 16 dev 18-anr bae aer-eu ma. Nar-anr nae Kalizaq dov-ir-awr nae naef sanqpaq nae nyaef-awr nae guv-euq lafkhoer paftawf taq-euq tsawrhaq-anr bae nae puirpyaeq-ir-awq. Heu nar, teugeuja teugeuja tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq laer Maqtae sanqbof lafkhoer ngaeqtaq, Yorhaq sanqbof lafkhoer ngaeqtaq-a lawr. Nar teumirnae aqjeq mirnae Kalizaq teu sarkir yapyeuf-a li laer lawr. Aqjeq mirnae guiqlanq dawq yamyaeq ler tuvlof-aer laer lawr. Yawqha-euq zanr pyeuflarni aqjeq mirnae tov ngaeq-a le laer lawr. Aqcawq yanr bae ngaeq doer nga laer lawr, tuvlof dovlar nga lawr. Nar aerkhawf nawr ngar aqdir aqma pyeufluf garkawv ngaeqluf jeq pyeuf le-a lawr. Nar teumirnae aqjox ghae-awr nae saflar byov-ir taq teu ghoflar nya paq nga. laer yamr nga. Khoernar-aq, naef saqdaq dov ghaq lar gar dov pir dov pir taer maqngeur. Dov ghaq ir le laer dov ir-eu aryamq pyeuf nga. Nawr ngar sarkir kamq luf ngae khoer, ngar naef saqdaq-anr dov ghaq le laer dovluf-eu jeq pyeuf. Nawr ngar guiqlanq dawqmaeq ngae, nawr ngar Miqyaer dawqcar car ngae, nawr ngar guiqlanq dawq narhaq ngae, naef saqdaq-anr dov ghaq le laer dov ghaq ir-eu aryamq pyeuf nga. Mirnae or, dovlar nga dovlar nga, dov pir la dov pir la laer taer dov dov maqpar ya jawr nga. Teutiv taer maqpar jawr nga. Teutiv-anr baenae taer maqngeur-eu, dov ghaq ir le laer naef saqdaq-anr jir ya taeq ir nga taq-awr lawr. Nar, nawr-aq tsawrhaqzaq-anr bae guiqlanq dawq bi gaq doe-ir-eu Kali-euq danzar mae. Nawr ngar Kali-euq danzar pyeuf nga. Iqnan nawr ngar ngaeqluf-eu dawqtawvluf Kali-euq garkawv pyeuf nga. Aqdui Kalizaq dov-ir-awr nae Sanqpaq Yeqsur nae mr-euq lof-aer yamr-euq mae. Noeqpov noeqpar-awq. Miqyaer mirkhanq keuvle shaw-iq mae laer ngaeqluf, aqyawf tiqdawq ngaeqluf geuf nga teu. Aqyawf tiqdawq ngaeqluf geuf nga. Nar, heu-aq smrpyawq deuvjir mae, smrpyawq deuvjir mae de. Nar hawr nae gar tiq hmq par lanq-ar nar, Miqyaer nae biflaf-euq baoq zmq-awr, Miqyaer nae biflaf-euq baoq zmq-awr de. Tsawrhaq tiq ghaq iqbax tiqjeq nav maqmyanr kaq-aer mr nar-aq, aqyawf iqbax-euq khoerjeq-euq zaqkhav geufluf-eu mae. Aqyawf-euq daefzir lafkhoer iqbax-euq khoerjeq-euq lafov javluf-eu mae. Nawr ngar ghawqmyanr maqghae, ghawqmanr maqkar, tiqhaeq maqkaq, iqbax tiqjeq nav mrluf-eu jav mir-a laq? Yawawq-aer ngae, yawmuiq paq-aer maqnoeq nya-eu lawr. Yawqha-anr deuqlar paq-aer ghae taef noeq-eu, aqcawq-anr deuq-ir paq-aer ghae taef noeq-eu, deuqlar nya laer taef noeq cawv-eu lawr. Nar-aq, aqcawq-anr cawv-ir ni taef janr, yawqha-anr cawvlar ni taef janr, nuima paer coer, awqsoeq aer-eu khoerdeuq lof dur mae, nuima paer coer, ghawqshaq-aer ghae coer, nuima nyir coer, cawq garkawv ngaeq coer, cawq jav bu jav doer coer, teu khawfni aermawf le. Nawr javmyaq mya laq? Nawr javmyaq-eu ngeur nar, teu-aq maqmuiq jeq-a de. Maqmuiq jeq-a laer taq. Nawr teulof javmyaq luf ngeur nar, teujeq-eu uqmov jawrluf nga. Teujeq nae bi paftawf taq-euq nga. Aqjox jan. Tiq, iqbax-euq lafov, larghov, iqbax-euq larghov naef saqdaq-euq dzoeqduq pyeuf-eu mae. Iqbax larghov pannaeq-eu, nawq nae ngar mr, nawr ngar mrluf, tiqhaeq maqkaq mrlar nya ler laer aer-eu teu hmq, saqdaq-anr bae larghov pannaeq nga. Nar larghov teu hmq naef saqdaq dzoeqluf nga nar. Jov nga nar, guirdeuv deuv ngae, iqbax-euq larghov hawdov-awq. Guirdeuv deuv ngae teu lawr, nawr pyeufluf teu, ngar pyeufluf teu-aer ma. Aqjox hawdov, hawdov jeq hawdov larghov teu hmq aqgeu deuq bae pan-ir nga laer lawr. Aqgeu deuq nae danqbae lar-eu nga laer lawr. ต้นเหตุ aqjeq nga laer aermawf geuf nga lawr. Tiq nar, narhaq-awq, tsawrmyanr aqjeq laer le. Tiq ghaq paq-eu gardzaq garkawv sawq-ir-eu ngeur nar aer ma. Tsawrmyanr aqjeq laer le, narhaq laer laer, aqjeq garkawv javluf-eu la, aqjeq garkawv-a laer lawr. Nawr aqjeq garkawv, nuima paer coer-eu garkawv laer lawr. Aqjeq garkawv dovlar laq laer lawr. Khoerngae yamq lafkhoer aqjeq dovlar nar, aqjeq garkawv nae caedzaq-eu le laer lawr. Teulof ghae mawr-aer ma. Aqyawf artiv artiv jav mya lawr. Yatser mr nga ngar aqjeq mir tov ghae le. Teunav nar paer paq maqdur khawf ni aqjeq-anr paer le ngar teu laer khawf ni sharnoeq lar paq dur nga khoer lawr. Nar, nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer iqbax-euq larghov pannaeq, Miqyaer iqbax-euq larghov panmaeq naeqlaf-euq mae, naeqlaf ngae lawr. Miqyaer nawq-anr baenae teu nga de laer panmaeq naeqlaf-eu sanq nar, nawr nuima paer coer teu aqjeq mirnae nga aernar, nawr dzeurlaf ngae, tirlir cawvlawr-aer garkawv nuima paer jeq paq nga. Teulof-aer ngeur nar, Iqbax-euq larghov-anr bae maqya urler ni yanr-awq aer lawq. Or ngar teughaq jawqpae jawr nar nuima pae lar nya laer nar lawr. Teughaq naeq-aer yawkhav maqya jawr ni ya yanr-a lawr. Maqngeur nar heujeq tiqjeqpaq janr khoermawr nar nuima pae nya nga laer nar, khoerjeq jav khoerjeq heulof ghae-a laer gar maqya ir nga lawr. Nar, tsaqtsov-anr nae guiqlanq shar-eu, teugar kawv guiqlanq shar-eu. Miqyaer-awr ngaq-anr baenae nuima pae coer nya laer, ngaq-anr bae nuima maqpae coer ni cawba naeqlaf sher. Sar, nar, smr jeq tiqjeq nar, hawgeuf dzawgeuf duq pyeufni daef-awq. Yawdaef daef-eu, yawdaef daef-eu nawr ngar yawdaef daef-eu, nuima paer khawf maqpaer dzawgeuf-awr nae, khoer nyaefsaef byov taef-aer maqngeur de, daef dzaw-eu jeq khawfni pyeuf nya nga khoer, maqpaer maqpaer laer lawr. Guiqlanq sharcaw-a, ghawqshaq yagaq laer lawr. Tiqnan sar tiqnan nawr paqlar taef-a. Nar, noeqpov noeqpar larni khawf guiqlanq shar-awq-a lawr. Nawr ngar tiqnan sar tiqnan yamr jawrjawr nga lawr, aqjeq ghae jeq. Nuinyir nyir khawf aer ma, ghawqshaq ghae coer khawf aer ma, cawq-anr ngaeqdoer coer khawf ni aer ma, cawq-anr jawrgar kawv ngaeqkeuv mya nar, mr laer yawqha taef ghae laer maqsiq lawr. Aqda Miqyaer nuima maqtsaq laer lawr, yawqha aernaeq aernaeq lawr. Tawrkhawf ya laedzae nga teu, a lawr. Nar-aq, a lawr, yawzanr hawr-eu jaqmyawf myawf-eu larghov siqnya-awq. Kali-euq yawshaef khanqsaer maqya byanaeq ni, mirtsaq-euq Miqyaer aqyawfmaf-euq myavnuiv-anr bae bi yanr ir-eu mae. Mirtsaq-euq siq-anr bae Miqyaer, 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 Miqyaer laer tsawrhaqzaq nae taqdov taq-euq jav-eu laer-a. Teudeuq nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, aqdir aqmar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer ghaq-eu maqbi mawrni daeqkaq taq nga teudeuq myavnuiv. Nawr ngaq myavnuiv Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqmawr lar nya ler, Miqyaer-euq yawmuiq maqhawmawr nya nya ler laer aer ngeur nar, nawq nae aqyaer taqhuiq taq-euq jeq khoer Miqyaer laer aer nya nga. Ngaq daefzir nae teujeq maqjav nar maqgeuf nya ler laer aer teujeq nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer daeqkaq taq, Miqyaer maqhawmawr nyani bi myavnuiv bi piqtaeq taq-eu lof. Nar, yawzanr laer, zawr laeq-eu yanr, zawr laeq-eu yanr hawr-eu tsawrhaq-euq yasiq tsawrganr, zawr laeq-eu zanr hawr tsawrhaqzaq-euq yasiq tsawrganr, saqdaq muir-eu ghaq, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr nae sheuqghawq-eu laer mirtsaq-euq zanr baedov-awr nae, tsawrhaq-euq yasiq tsawrganr-anr ghaq bif-awr, tsawrhaqzaq bi jan ler, bi tawv ler-eu mae. Saqdaq teu Miqyaer-anr bae aqjox muir nga aernar, Miqyaer bi tsov-a tsawrhaq-anr bae. Nawr ngar jir maqyanr ngeur nar, Miqyaer tsovdov laf nya. Khoer aqjeq nga aernar, nawr ngar Miqyaer taf-aer aqyaer taqhuiq caev-eu khoerdeuq pyeuf nga. Khoerjeq-anr bae Miqyaer laer aer nya nga. Teumirnae nae saqdaq heu nawr ngar Miqyaer bi mrdov laf, Miqyaer bi janrdov laf, Miqyaer tanqpanq ma, aqdui siqnya taef-awr Miqyaer-eu, ngar nawq Miqyaer ma, ngar muiq nar Miqyaer nuighaq taqbi jawr laer aer-eu khoerdawq dovlar-eu nga. Ngar nawq Miqyaer le, ngaq-anr bae aqyaer ya taqhuiq-a aermawf geuf nga lawr. Nawr yawqjeq-anr bae aqyaer maqya taqhuiq de laer lawr aermawf geuf nga khoer. Aqnar, aqdui aqjox-aer yajanr-eu la laer nar, saflar paw guirdeuv deuv-awr nae guiqlanq dawqmaeq-awr nae saqdaq hawr-eu iqbax-euq zaqkhav geufluf-eu tsawrhaq Miqyaer jawr paw yasheuq khof laf-eu mae lawr. Nawr ngaq-euq gar deuq pyeuf Miqyaer jawr paw yasheuq khof laf-a. Nar hawr nae Miqyaer nae bif-eu mawqtawf dur zmq-awr, mawqtawf dur, baoq zmq-eu mawqtawf dur lawr, Miqyaer-euq baoq, Kalizaq armur-anr bae biftaq-euq baoq ya zmq-eu mae. Miqyaer-euq baoq, Kalizaq armur-anr bae biftaq-euq baoq ya zmq-eu mae. Nawr ngar Kalizaq pyeuf, Kalizaq armur jav-awr ghawqmya jeq teu lafkhoer nae Miqyaer nae bifnaeq laf-eu baoq jav ganq lar zmq-awq. Miqyaer-euq baoq garkawv yawmuiq-aer siqnya-awq lawr. Kalizaq yawqghaq navluf yawshawr saflar-anr bae, yawshawr saflar-anr nae oe-euq baoq anr mae. Mq bae mir bae bae ngae, Miqyaer tsawrhaq-anr baoq bif-euq khawf, naef saqdaq-anr bae bif-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur zafkale le-awr nae, baoq khoer naef sanqpaq-anr nae luvkhof-awr, aqyawf-anr bae nae jan-eu tsawrhaq-eu, jan-eu tsawrhaq-anr bae bifkhof naeqlaf-eu mae. Aqmeq. Nawr ngar Yeqsur Kali nae yawshawr saflar lafkhoer biftaq-eu baoq jav nga lawq. Ghaqler ni aqyawf-euq tsawrmyanr jav, ghaqler ni meuq shawr-eu yawshawr saflar sheuqghae luf. Nar teumirnae teu ya zmq nya nga. Nar arlawr, nawr ngar teu-anr ghoe ngae, ardanq bae ngae, yawduimaf muiq-eu baoq biftaq-euq khoer, aqma aryaq baoq aryaq lawr, yawmuiq jeq mrni, nawr ngar aryaq jav nga khoerngae yamq lafkhoer. Miqyaer-euq zaq aryaq jav nga. Nar teumirnae aerkhawf, bae ngae bifnaeq lawr khawf naef saqdaq-anr bifnaeq-euq mir-aer, aerkhawf ni guiqlanq tiqkhoer-aer Yeqsur Kali oe khof oe ka-awr nae, zafkale-awr luvkhof jer, luvkhof naef saqdaq-anr nae arlawr, luvkhof le nga. Nar, yawjeq maqjeq nirta ja lof-aer ja ngeur nar lawr, Yeqsur Kali garkawv lawq kar-iq มันตายใจ laer lawr. Aqyawf shir maqdaef-aer laer aer-awr nae, khoerngae yamq lafkhoer naef saqdaq or laq cawqdir cawqdir laqkhaq caer. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar ngae aqyawf maeqpawf bawrpar laer taev naeq-eu lof-aer lawr. Nar khoerngae luvkhof nga lawr. Nar teumirnae kharjan-eu tsawrhaq-anr baenae aqyawf nae luvkhof khoer yawf ngaef-aer bikhof naeq nga. Sanqpaq Yeqsur teumirnae nymrcif nar lawr, kuqbyan jir ngae kuijir mya, ircuf jir maqyur le. Guirdeuv deuv khaeq smr pyawq. Mirtsaq heusiq-anr bae maqdeuv mawf khawf yadeuv. Guirdeuv keuka maqpi mawf khawf yapi. Maqdeuv mawf khawf yadeuv mir-aer deuv ghaq nyani, deuv ghaq lerni, deuv ghaq irni deuv-awq. Yawmuiq-aer deuv nyani, lawr, nar teumirnae-eu heu smr pyawq jav nga laer luf mya lawr. Nymq guirdeuv yadeuv guiqlanq saflar paw tafler-awr nae de, lawr, naef saqdaq, shiqshaq, hawr nae mirtsaq, lawr, nawr ngar guirdeuv yadeuv heu smr pyawq aqdui aqjox deuv nya nga aernar, Yeqsur Kali-anr baenae lafkhoer jawr-awr nae, lawr, jan-eu lafkhoer yawshawr saflar sheuqghae-euq lof-aer guirdeuv yadeuv nya nga, lawr. Nar teumirnae guirdeuv deuv-eu heujir nae-euq naef saqdaq aqjox ghae-a laer maqsiq nya nar jir maqdeuv nya. Yawqhar yawqha aqjox ghae le laer maqsiq nya jir ni, yawqhar yawqha muiqlar ni, yawqhar yawqha daefzir parlar ni jir maqmr nya. Nar mirtsaq heu aqjox ghae luf-a aqjox ghae-a laer maqsiq nya nar jir ni, mirtsaq heu siqhar gheu lof-aer cantae ghae jir yawr-awq nga. Nar teumirnae, lawr, Yeqsur Kali-anr baenae ghoe-awr yawshawr saflar-anr sheuqghae lafkhoer aqdui cantae-awr nae tiqnan sar tiqnan heudeuq-anr nae deuv ghaq lar, deuv ghaq ir, lawr, deuv ghaq nyani aqdui laejae kar-eu, lawr. Nar teumirnae heunar guirdeuv deuv-eu smr pyawq, lawr, nymrcif guiqlanq huiqma, lawr, tiqkawv lof-aer jawr nae ghaq yurgeuf, lawr, nar nymrcif guiqlanq huiqmya laer nae mawf mya. Kuqbyan jir ngae kuijir mya, yawmir yawq ircuf yur nae oe, lawr, aqdui de. Ok, ma-aer nymrcif heugar nae nar ghaq ma, lawr, khaqghae nya gar nae nga jir ni-eu, kawrma-aer toeqtoeq tawqtawv le mya, ardzaer ngaeq kawr nar maqghov sawq lar nar khawfni bafsar pyaeq ma. Nar, lawr, guiqlanq bifsar caw jeq nmr maqbof le nga. Nar nishawq nan ngar pyaq, ngar pyaq laer taef-aer lar mir-a-awr, yaerdawq khawf nymr baenae yawqjir lof-aer taef jawr mirnae ngar pyaq ngar pyaq laer taef ngaeq mir-a garkhawf, yaerdawq khawf nymr-euq sanqbof jawr ya deuq ghofler lar. Lawr nar guiqlanq bifsar caw bof mya yawqha gharduq. Irkanr ghofler ngeur nar yawqha lawr dzaq jeq dzaq kawv, jawr jeq jawr kawv, ngaeq jeq ngaeq kawv maqaer, irkanr jawr jawr ngaeq, irkanr jawr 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 dzaq dawr-eu khoer lawr. Yuf-awr nae tur-eu teu khawfni arnav saq maqsiq nar irkanr ghofler ngeur nar, yaerdawq khawf nymr jawr ngae maqyuf daef daef-awq ghaq mya laer aer turler-eu jeq mae. Nar khoer gar ghofler nar yawqha ardzaer plaf tov maqsaq ni khawfni guiqlanq bifsar caw mawf mya. Nar yaerbof jawr-aq nar วันเสาร์ ngae ghofle lar, aqmyan maqghae yawqha nav ghofle jir mae, lawr, ghofle jir mae, ghofle jir-eu maqngeur. Ok. Guiqlanq shar ma ma-aer, guiqlanq shar ma, nawmaf jir shar caw naeqlaf lawr, lawr. Guiqlanq shar ma de. Aqda Miqyaer nawq tsawrmyanr jaceuq ma, Miqyaer guiqlanq huiqma de ngaq ha. Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq guirdeuv deuv-eu smr pyawq, Miqyaer-or, naef saqdaq-anr deuv, shiqshaq-anr deuv, mirtsaq-anr bae deuv, mirtsaq-anr deuv, heu smr pyawq ngaq ha guirdeuv deuv ngae, nawr ngaq ha paw pyawq mae laer siqnya ma. Teumirnae ngaq ha jir ni nawq paw pyawq-awr, nawq-anr ghoe-awr deuvnya ni nawr jawr cawba naeq siq. Miqyaer-awr hae ngaq ha aqyawf ghaq yawf guirdeuv yadeuv luf-eu jeq, aqgeu jeq-anr maqkaq yawtir tiqjeq-anr nae, yawhuiq tiqjeq-anr nae keuvni guirdeuv yadeuv luf-eu teu-aq, Miqyaer-awr hae nawr cawba naeq-awr, jov ghae nae deuv ghaq nya, jov ghae nae deuv tsaq nya ni gharduq nawr cawba naeq siq lawq. Aqda Miqyaer-awr nar hae ngaq ha nishawq nan sanqbof jawryaq ghofle-eu garma, irlar can garma, daqma deuq garma, nawq lafkhoer nae ma yawmuiq paq-aer irlar, yawmuiq paq canr nya ni khawf nawr jawrsheuq naeq siq lawq. Keuvle-awr nae Miqyaer-awr zaq heudeuq jawrjeq jawrkawv, daefjeq daefkawv, dzaqjeq dzaqkawv, ngaeqjeq ngaeqkawv, Miqyaer-awr hae hawjeq hawkawv khawfni, ardzaeq-aer ปรับตัว maqsaq ni khawf nawr jawr nae par sheuq naeq siq lawq de. Nar yaerbof jawryaq khawfni nawq lafkhoer nae ma yawqha jir-eu myanr maqghae, sawrpae ngaq nan ghofle mae. Yawqha gharduq jir nawq lafkhoer nae ma nawr jawr nae cawba naeq siq lawq. Teumirnae nymrcaev lafkhoer guiqlanq ma gar tiqghaq nar jawrshar maqdov ngeur nar, nawq nae-eu nuisar oe-eu nuisar of jeq za-awr lafaf nargawr lavsav taq jeq khawf bi keuvle lawq. Teumirnae nymrcaev lafkhoer nawq-anr bae guiqlanq huiq mya. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Ok. Guiqlanq ma te arlawr nar ngar tiqpov paq-aer pov ma arlawr soe maqgaq doe tiqjawr paq. Ngar aqmyanmyan ngae jawrnan dzeur tiqnan ngeur nan naqli yaef laf uqcif paw lar ma lawr arlawr nar heugawr maqngeur. Nymr pov nar naqli, naqli jeq. Nymr pov nar smq nan ngae nan smq nan ngae mir nga lawr. Uqcif naqli shif lar geuf-anr baenae lar ma de arlawr gar วันจันทร์ ngae mir beu saqlaq daeq lar taef bijawr arlawr nar วันอังคาร ngae mir khawf laer saqlaq saqlaq lar mae lawr nar วันพุธ ngae mir ngar lar ma arlawr ngar lar nae yawqjawr narluf วันพุธ ngae lar ma nar วันพฤหัส ngae mir jir khawf lar nga lawr laer saqlaq saqlaq aqmyanmyan ngae nar nyiq ghaq nyiq ghaq lar. Aerkhawf nymrcif nar irtiq ghaq maqdan mir-aer lawr ngar taef lar lef arlawr nar teumirnae guiqlanq huiq ma arlawr aqjox lawr hawr khawfni nawmaf jawr-awr nae jawrcaw naeqlaf-awr tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-awr nae aer ma Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer huiqluf arlawr. Aqmeq, aqmeq, aqmeq de arlawr yawqnavluf guiqlanq huiq ma de uqcif yawmuiq de. Aqmeq, Miqyaer bosav, Miqyaer bosav de yawmuiq guiqlanq huiq ma. Ok, ma heugar nae nar saqsaq ir maqma-aer arlawr. Aqdir uqduq tanq-eu nuima laer dawqcar narhaq-awr nae arsaq saq-aer ma. Yawqnavluf-anr bae guiqlanq huiq ma ma-aer arlawr uqcif yawmuiq de arlawr Miqyaer bosav luf-ur. Tsawrtersar navnaeq nuijeq-anr byaev ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni poer-awr Ngar ciq